Mi mes ku e mundu aki. Mi ta para pa loke ta korekto, mi no ta aseptá loke ta robes. Mi ta kla pa alkansá mi futuro. Mi di, mi di, no, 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 no. Nada por stroba mi, mi Tata poderoso ku ta esté pa yuda mi. Sí, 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 sí. Prueba por ta grandi, pero hasiendo lo korekto mi ta bai dilanti. Ru, Nos ta bin pa contagia. Unda cu nos bai. Rui. Siempre ta kere cu Jesus y bon ta haci bon, pero ta facil pa tur hende haci cos bon, pero loke ta corecto claro den tur aspecto ta cos pasobra tin hende cu Ta hasi bon, pero tin tambe ku no. Anto tantu bal, mm. Hasi bon i keda sin hasi loke ta korekto, mm. Mundu mester di abo pa trese kambio. Si abo mes. A tur loke ku ta bon positivo. Kompartié i plam'é. Pensa yuno ku bo ta kontagiá. E, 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 e kuné. I kontagiá. E, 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 e kuné. I kontagiá. E, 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 e kuné. I kontagiá. E, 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 e kuné. Mambo! Dushi! Nos tin kontagiá ku loke ta korekto. I loke ta bon. Unda ku nos bai. Unda ku nos ta. Eso! Manera un virus e bondat ta kontagiá bo. Unda ku bo bira bendishon ta kompañá bo. Hendenan ta puntra mata kiko a pasá bo. Simplemente e bondat den bo a bira brabu. Ba hasi mas ku bon, hasié di kurason. No djis pa hende wak òf djis pa hende sa. Pero hasi lo korekto asta ora boso sa. Para p'e bèrdat, asina mester ta. Ora hende no ta mira abo si sa ken bo ta. I lo bo risibí bo rekompensa riba un dia. I keda karga fe i lo bo mira. Deseá di ta un diferensia riba tera. P'esei bo tin ku kompartié kon bo keda kuné. Bo tin ku sak'é i kontagiá. E, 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 e kuné. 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 Tur tipo di hende por a lanta kontra bo, pero sa ku bo no ta bo so. Tin hopi mas ku ta para pa bondat, hopi di bèrdat tin asko di maldat. Mundu por kambia, hende por tambaleá, abo para firme ku bo kara na laira i lo bo mira ku lo bo logra siendo, hasiendo lo Si bo korekto. tin duda, No preocupa. Nos por dilanti lo bo alcansa. Si bo tin miedu, No teme. Sabi cu bo tin e potencial pa haci un cambio. No cu bo bai, no cu bo drai. No laga corecto cai. Tuma curashi, sigui contagia. E bon den bo saque. Come on! I contagia. E, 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 e cune. Una cu bo ta. Na mi tende. E, e, e cune. I contagia. E, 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 e cune. I contagia. E, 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 e cune. Laga nos tuma e desishon pa hasi lo korekto. Unda ku nos bai. Unda ku bo drai. I nos tin kontagiá. Ok? Ban kuné las tupia. Kant'é mas duru ku bo por. Come on. Nos ta ban un bia mas, ok? Tur hende, come on. E, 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 e kuné. profetas. Bo ta deklará ku ta ora pa bin afó. Tú declaras que es hora de venir Nos ta afuera. gradisí Bo awe mainta. Te agradecemos esta Bo mañana yunan tuma e palabra aki. que tus hijos tomen esta I nan palabra alegrá den nan kurasonnan. y que en sus corazones, Pasobra ora Dios papia. porque donde Dios habla, Niun hende no por pone palabra bai kontrario. ninguna persona puede poner la palabra que vaya contrario. contrario. La puerta que tú abres nadie puede cerrar. Oportunidades que tú das nadie puede quitar. Te agradecemos esta mañana, una vez más, Señor, Nos por ta huntu akinan. que podemos estar junto aquí Den e nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús, Pa kousa di nòmber di Hesus. por causa del I nombre nos de ta Jesús. avansando. Y estamos Nos ta avanzando. avansando. Estamos Komo avanzando individuo, como individuos, komo hogarnan, como hogares, komo famia como familias, i komo pueblo di Aruba. y como pueblo de Aruba. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Ban duna Jesús. Señor un fuerte Vamos aplauso. a darle un Amén. fuerte aplauso al Señor. Aleluya. Aleluya. Bon biní, rumannan. Bienvenidos, mis hermanos. Mi ta kere aplauso pa Señor por ta mihó. Creo que ese aplauso puede ser Ai, mejor. si. Kere mi, pasó. Despues un ratu di sinta den un stul, ta wak un screen. Después de un rato que te sientas y ves una pantalla, Bo ta kansa. te cansas Òf no? o no. Òf wak un pantaya di selular. Y ver una pantalla del celular, Boso a kansa di esei? ¿ninguno se cansó? Ami a kansa di Yo me esei. cansé de eso. Mi ke wak mi rumannan bèk. Yo quiero ver mis hermanos de Mi ke vuelta. brasa mi rumannan Quiero bèk. abrazar a mis hermanos. Anyway, welcome na kas di Dios. Bienvenidos a la casa de Dios. I nos ke welcome tambe esnan ku ta online mirando nos. Y le damos bienvenido a los que están conectados online también. I nos ta komprondé. Y comprendemos Ku pa sano huisio, bo ta bisa no, mi ta keda kas un ratu. que por sano juicio dices, me quedo en la casa Te un ora rato kosnan normalisá. hasta que todo se normalice. Esei nos ta komprondé bon bon. Por eso comprendemos bien. Pero si bien. bo ta na kas pasobra bo tin miedu, Pero si estás en la casa porque tienes miedo, esei no ta di Dios. eso no es de Dios. Anto bo tin ku drenta outo yega aki banda. Entonces tienes que meterte en el auto y venir hasta acá. Amèn? Amén. Anyway, saludo pa boso tur. Saludos a todos. Esnan na kas, pone bo mes konfortabel. Los que están en la casa, ponte cómodo. O sea, apesar ku bo ta na kas, Porque a pesar que estás en la casa, toch nos ta huntu di un forma òf otro. estamos juntos de una forma u otra. I akinan, nos tur huntu akinan tambe. Y aquí todos juntos. Gloria también. al Señor. Gloria al Señor. Nos tin algun anunsio, no? Tenemos algunos anuncios Djei nos ta bai pa ofrenda y llegamos a la ofrenda i djei nan nos ta bai den e palabra. y de ahí vamos a la palabra. Otro siman, La otra semana nos ta bai tin pastor Kwame na ta bai prediká. vamos a tener el pastor Kwame, va a predicar. Ah, no dje lihé, no? No tan rápido, ¿no? E ta bai prediká pero riba screen. Va a predicar pero en la pantalla. Si, pasó nan tambe ta den lockdown. Sí, porque ellos también están en cuarentena. Pero di dia ku COVID a bini, e tin un deseo di papia ku iglesia. Pero del día desde que COVID vino, él tenía un deseo de hablar con la iglesia. I Dios a obra ku e, e tempu a yega. Y Dios logró que el tiempo llegó. Ei, mi di ku ruman Javier, fe mardugá, mi di prepará, un ora pa otro, mi ta storm mi aden. Yo le dije al hermano Javier que se prepare, porque de una forma u otra él venía en cualquier momento. Si, pero ta bai ta otro siman. Pero va a ser la otra semana, Ok? Den servisio di 8 or. en el servicio de las 8. I ami ta bai sinta enjoy. Y yo voy a sentar a disfrutar. Amèn? Amén. Ami tambe mester ministrashon. Yo también necesito Esei ta ministración. otro siman. Eso es la otra semana. Tambe um, e weekend ku ta bin aki, También este fin de semana que viene, huntu ku pastor Roberto Gracia di Odres Nuevos, junto con el pastor Roberto Gracia de Odres Nuevos, nos ta bai join nan den un, loke nan ta yama un toma evangelístiko. vamos a unirnos con ellos en algo que se llama una toma evangelística. E ta, um, ban pone asina, ku nan ta bai hasi un caravana Ellos van a hacer una caravana i nan ta bai na na laga nos rotondenan stratégiko, y van a las redomas estratégicas nan ta manera bai bombardeá Aruba ku e mensahe di y Jesucristo. van a bombardear Aruba con el mensaje de Jesús. Anto nos ruman Diana Ramos, Y la hermana Diana Ramos, atento den spiritu, atento al Espíritu, a spièrta nos pa konektá. nos despertó para conectarnos. I asina, pa un historia largu kòrtiku, I asina ami ku para pastor hacer- Roberto a papia ku otro. Una historia largo corto, yo hablé con el pastor Roberto Anto nos tin tur e detayenan, eh? y tenemos todos los detalles Anto mi ta kere djasabra nos ta bai join nan. y creo que este sábado vamos a unirnos con ellos. Anto nos tin bai kue un òf dos rotonde Así que tenemos que agarrar una o dos redomas i nos ta bai tin postersnan, pamfletanan, I vamos a kosnan tener- pa Aruba wak, ku nos ta saliendo di COVID i algu bon ta biniendo. y vamos a tener avisos para que Aruba vea que estamos saliendo del COVID y que estamos viniendo. Kristu Hesus ta stima Aruba. Cristo Jesús ama Aruba I e diferente kosnan einan. y las diferentes cosas. I mi tabata papia ku pastora. Y yo estaba hablando con la pastora. I probablemente nos ta bai tin un drive-thru tambe di kuminda pa esnan ku tin nesesidat. Y probablemente vamos a llevar comida también para los que tienen necesidad. I tambe un drive-thru di orashon, rumannan. Y vamos a tener un lugar de oración también. Pasobra nos mester orashon, Porque amèn? necesitamos oración, amén. Ora nos kaba, Cuando terminemos nos ta bai na Drive-In Theater. y vamos hasta el a- Al teatro de, Al teatro. Sí, allá, Allá. correcto. I nos ta bai tin un konsierto. y vamos a tener un concierto. I Daniel Calvetti ta bai De tin Daniel- nan. y Daniel Calvetti va a venir I tambe Alex Marquez. y Alex Márquez. E ta bai ta tremendo. Y va a estar muy tremendo. Dus prepará boso, so den siman nos ta bai anunsi'é. Así que prepárense porque lo vamos a anunciar esta semana. I e ta un goso di por join ku nos amigo Pastor Roberto. Y es un gozo para unirnos con el pastor I Roberto. no sa nuestro kua amigo. iglesia mas ta bai join. No sé qué otra iglesia más se va a unir. Pa mi tur retonde mester ta yená ku e mensahe di Jesucristo. Para mí todas las redomas necesitan estar llenas con el Ta mensaje. de p'esei Jesús. Aruba tin asina hopi retonde. Por eso es que Aruba tiene tantas redomas. Gloria na Señor. Gloria a Dios. All right, so keda pendiente, nos ta bai anuncia detalles. Así que queda pendiente que vamos a estar anunciando los detalles. All right. Um, sí. Ok. Manera bo sa tur anochi den siman nos ta online. Como saben, todas las semanas en la noche estamos conectados. E situacion aki ta rekeri un dosis extra di e Palabra di Dios. Esta Cuanto ta di situación acuerdo? necesita una dosis extra de la palabra de Dios. Dus nos ta hacié einan cu hopi amor. Así que lo hacemos con mucho amor. Desconecta. Así que conéctate. No fria. No te enfríes. No bira lou. No te vuelvas Conecta cu nos. tibio. Amen? Gloria na Conéctate Señor. con nosotros. Tambe tur djaweps 5 or di mardugá. Así que todos los jueves a las 5 de la E mañana. iglesianan cristian Aruba ta uni pa oracion pa Aruba. Las iglesias todas de Aruba se unen para oración para Aruba. I e ta importante pa bosnan partisipá Y es importante que tú i participes tambe kompartí y esaki. que también compartas esto. Djaweps pasá tabata poderoso atrobe. El jueves pasado era muy poderoso. A yega un momento ku nos ta tin shen hende online. Hubo un momento que teníamos 100 personas conectadas. I si bo puntra Favier, e sa e meta. E meta ta pa mil hende ta online. Y la meta es 1000 personas que estén Of conectadas. mas. O más. E mester ta mas mihó ku e konferensia di prensa di mal notisia. Necesita ser mejor que la, esa conferencia de prensa de malas noticias. Ah? So loke nos ta hasi ta kosnan di bon notisia. Porque lo que nosotros hacemos buenas noticias. Amèn. Nos a tene e movementu aki den orashon. Ten este movimiento en oración. I ban sigui pusha p'e. Y vamos a seguir empujando. Tambe nos ke felisitá Samuel Garrido, ta siendo aña También awe. queremos felicitar a Esaki ta Samuel yu di ruman Garrido. Enrique ku Ana. Del hijo de la hermana Ana y Enrique. Y tambe nos ruman Steven Duinkerk. Y nuestro hermano Steven. Tambe ruman Viveca, awe meinta nos Nuestra ora hermana pega aba. Viveca. Bin sa ken mas ta haciendo aña ¿Quién aquí den? más hace años este ¿Quién está mes? haciendo aña aquí den? Of online, mi no sa, pero en O todo caso, conectado. Dios bendiciona boso tur ricamente. Dios los bendiga ricamente. Tambe, promé ku nos bai na ofrenda, Antes que vayamos a la ofrenda, nos tin un ruman ku yama Irina, no? Ah, bo, tenemos otro, un una otro hermana Irina, que se llama imagínate. Irina, no yo, otra. E ta baiando, e ta biahando pa Colombia. Está viajando a Colombia. Eigenlijk e ta kasá di nos ruman Glenn ku ta drecha airconan. Es casada de nuestro hermano Glenn que arregla los aires. El a pidi orashon. Y pidió oración. Pa e biahe bai bon. Para que el viaje vaya Y pa bien. e logra e meta ku el a pidi. Y para que pueda lograr la meta que pidió. Amén. Nos por ora p'e un rato. Vamos a orar por ellos. Señor Dios, nos ta gradisí bo. Señor Dios, te agradecemos. Pa nos ruman Irina. Para nuestra hermana Pa e Irina. biahe aki resultá exitoso. Para que este viaje resulte exitoso. Di su momento di emprendimiento. En su momento de emprendimiento. Lag'é yega Colombia sin incidente y sin accidente. Que llegue a Colombia sin incidente y Y accidente. lag'é meta. Y que esa meta. Pa kiko e biahe aki ta. Por la cual este viaje Wòrdu es, lográ y hasta mas. pueda ser logrado y hasta más. Y tur otro ku por ta ta biahando. Y todo aquel que esté Pa ki viajando. motibu ku ta. Por lo que sea. Warda nan bou bo sanger. Guárdalos bajo tu Y sangre. provee pa nan. Y provéeles. Den e nomber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Jesús. Danki na Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén y amén. All right. Nos ta bai awor aki nan p'e ofrenda. Vamos a la ofrenda ahora. Nos ta bai ora. Vamos a orar. Despues e ushersnan ta bai bini serka boso. Después los ujieres van a venir cerca de Mi ke ti. djis bisa esaki. Quiero solo decir esto. Tin un diferencia entre simia Hay una diferencia entre la semilla y tin un diferencia entre loke ta cosecha. y entre lo que es cosecha. Nunca bo no ta come bo simia. Nunca comes tu semilla. Bo simia ta einan pa bo sembr'é. Tu semilla está ahí para que la siembres. Bo nos tur ke un cosecha, to? Todos queremos una cosecha, ¿verdad? Ken ke un cosecha? ¿Quién Ami quiere ke una un cosecha? cosecha. Yo quiero una cosecha. Pero bo no por warda un kosecha sin sembra. Pero no puedes guardar una cosecha sin semilla. Apesar ku e momento ta difísil. A pesar de que el momento es difícil. Oh, bo por sembra pa sembra. Bueno, tú puedes sembrar por sembrar. Òf bo por sembra dirigí konforme e palabra. O tú puedes sembrar dirigido conforme a la palabra. Si bo sembra konforme e palabra, Si siembras conforme a la palabra, bo no por bai robes. tú no puedes ir contrario. Lo bo sali mal. semper bendishoná ku un Siempre gran vas a salir kosecha. bendecido con una gran cosecha. I bo no tin ku wòri kiko hende tin ku bisa. Y no tienes que importar qué dice la gente. Ami a sembra pa mas di bintisinku aña. Yo sembré más de 25 Ku años. tur tipo di krítika, opinion i ki mi ta pensa esei ku mi ta pensa esaya. Con todo tipo de crítica y opiniones. Tanten ku nan ta kritiká, nan ta pèrdè i nos ta gana. Mientras ellos critican, nosotros ganamos. I asina bo mester ta. Así tú necesitas ser. Intenshonal. Intencional. I alineá ku e palabra Y di Dios. alineado con la palabra de Dios. Amèn? Amén. Dus awe, Así que hoy, sabi ku bo ta sembrando. sepa que tú estás I sembrando. pasó bo ta Y sembrando, porque tú estás bo sembrando, por spera un kosecha tú tambe. puedes esperar una cosecha también. Amèn? Amén. Bo no ta sembra pa risibí Tú no siembras para den recibir sentido ei, en ese sentido, pero sirbiendo Dios ta inkluí esei tambe. pero servir a Dios incluye eso también. Amèn? Amén. Gloria na Señor. Gloria Laga a nos Dios. ora. Vamos a orar. Tata, Padre, nos ta trese nos simia traemos nuestra semilla pa nos sembr'é den bo. para nosotros sembrarla I en nos ti. sabi Y ku ora nos sembra esaki, y sabemos que cuando e ta sembramos esto, multipliká su mes trinta, sesenta, asta shen bia mas se tantu, multiplicará 30, 60, 100 veces konforme más. bo palabra, Conforme a tu palabra, ku e kurason korekto con el corazón correcto, i na e manera korekto, en la forma nos correcta, ta sembra den bo. sembramos en I ti. nos ta spera di bo, Y Señor, esperamos en ti, Señor, kontesta. respuesta. I nos no ta bisa kon, Y no sabemos cómo, nos ta lag'é na abo. te lo dejamos a ti. Bendishoná kada dador alegre Bendice a cada dador i bendishoná alegre kada simia ku wòrdu sembrá. y bendice cada semilla Den que e nomber di sembró. Cristo En el Jesús. nombre de Jesús. Danki un bia mas, Señor. Gracias una vez más. Amén Señor. i amén. Amén y amén. Gloria na Señor. Gloria al, E gloria al rumannan ta Señor. pasa serka boso. Los sugieres pasan. Bo por risibié. Y que tú puedes recibirla. E título ta Mihó dianan ta na kaminda. El título es Los mejores días están en camino. Bo ta kere e título ei? ¿Tú crees ese Ku título? mihó dianan ta na kaminda? Que los días mejores A están mi en ta kere camino. ta na kaminda kaba. Yo creo que ya están en camino ya. A mi ta kere e porta a wòrdu abrí kaba. Yo pienso que las puertas son abiertas ya. Ku e dianan mihó ya t'ei kaba. Que esos días mejores ya están. Gloria na Señor. Gloria a Dios. Ban lesa Salmo 126, Vamos a leer Salmo 126, versíkulo 1 te ku 6. versículo 1 hasta el 6. Danki na Dios. Gracias a Dios. E ta bon pa nos lanta para Está den bien que presencia nos di Dios. levantemos Ora nos ta lesa e palabra di cuando Dios. leemos la palabra. Dia Señor a hasi esnan di Sion, ku tabata den koutiverio, regresá, nos tabata manera esnan ku ta soña. Cuando el Señor hizo volver a Sion a los cautivos, nos parecía estar soñando. E ora ei nos boka a yena ku harimentu, i nos lenga ku gritu di alegria. E ora ei nos a bisa entre nashonnan, Señor a hasi kosnan grandi pa nan. Nuestra boca se llenó de risas, nuestra lengua de canciones jubilosas. Hasta los otros pueblos decían, El Señor ha hecho grandes cosas por ellos. Señor a hasi kosnan grandi pa bo i pa GSCC, p'esei nos ta kontentu. Sí, el Señor ha hecho grandes cosas por nosotros y por GSCC, y eso nos llena de alegría. Danki pa boso entusiasmo. Gracias por tu entusiasmo. Trese esnan di nos ku ta den outiverio bèk, o Señor, manera e koridanan di awa na Negev. Ahora, Señor, haz volver a nuestros cautivos como haces volver a los arroyos del desierto. Den e tradukshon na spañó, Nueva Traducción Viviente, e ta bisa, Restorá nos bienestar, Señor, manera koridanan di awa i etcétera. Sí, en la Nueva Traducción Viviente dice, Restaura nuestro bienestar. Amèn. Sinku, Esnan ku sembra ku awa na wowo lo kosechá ku gritu di alegria. El que con lágrimas siembra, con regocijo cosecha. Seis, Esun ku bai na yoramentu kargando e saku di simia, sin duda lo bolbe ku gritu di alegria kargando su bohinan di maishi. El que llorando esparce la semilla, cantando recoge con gavillas. Aleluya! Nos ta bai awor den Ageo dos, versíkulo un te ku nuebe. E ta bisa einan, Riba e di 21 dia di e di shete luna, e palabra di Señor a yega pa medio di profeta Ageo, bisando. El día 21 del mes séptimo vino la palabra del Señor por medio del profeta Ageo. Ok, versíkulo unu den e tradukshonnan mas moderno, e ta bisa mas o ménos 17 di òktober, kual ta mas o ménos den e dianan aki. En la Traducción Viviente Nueva dice que es el 17 de octubre, más o Sí. menos como Den este dianan día, aki. en este Esei ta tiempo. papiando di e fiesta di Ramada, Feast of Tabernacles. Porque está hablando de la fiesta de los tabernáculos, de Es Ramadá. mas profétiko e palabra aki un por ta. Así que más profética esta palabra no puede ser. Kuantu ta risibí e palabra aki? ¿Cuánto lo Ah? reciben? Yes! Amen. Dos. Papia awor ku Zorobabel, yu hòmber di Salatiel, gobernadó di Judá, i ku Josué, yu hòmber di sumo saserdote Josadak, i ku e restante di e pueblo, bisando. Pregunta Zorobabel, hijo de Salatiel, gobernador de Judá, al sumo sacerdote Josué, hijo de Josadac, y el resto del pueblo, y al resto del pueblo. Ken a keda entre boso ku a mira e tèmpel aki den su gloria di ántes? I kon boso ta mir'é awor? Boso no ta haña ku e ta parse nada kompará ku e otro? Keda alguien entre ustedes que haya visto esta casa en su antiguo esplendor? Ke le parece ahora? No la ven como muy poca cosa? Versíkulo kuater. Ma awor tene kurashi, Zorobabel, Señor ta deklará, tene kurashi, Josué, yu hòmber di sumo saserdote Josadak, i boso tur yu di tera, tene kurashi, Señor ta deklará, i traha, pasobra mi ta ku boso, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Pues ahora ánimo, Zorobabel, afirma el Señor. Ánimo, Josué, hijo de Josadac, tú eres el sumo sacerdote. Ánimo, pueblo de esta tierra, afirma el Señor. Manos a la obra, que yo estoy con ustedes, afirma el Señor Todopoderoso. Na abo Señor ta bisa. A ti el Señor te dice. Tene kurashi. Ten ánimo. Bo ta risibí e palabra ei? Tú recibes esa Tene palabra? kurashi. Cobra ánimo. Versíkulo sinku. Versículo 5. Pa loke ta e promesa ku mi a hasi na boso tempu ku boso a sali for di Egipto, mi spiritu ta permanesé meimei di boso, p'esei no tene miedu. Y mi espíritu permanece en medio de ustedes, conforme al pacto que hice con ustedes, cuando salieron de Egipto, no teman. Versíkulo seis. Pasobra asina Señor di ehérsitonan ta bisa, Den poko tempu mi ta bai sakudí un bia mas e shelunan i e tera, e laman i e tera seku. Porque así dice el Señor Todopoderoso, Dentro de muy poco haré que se estremezcan los cielos y la tierra, el mar y la tierra firme. Aleluya. Shete. I lo mi sakudí tur e nashonnan, i nan lo bini ku e rikesa di tur nashon, i lo mi yena e kas aki ku gloria, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Haré temblar a todas las naciones, sus riquezas llegarán aquí, y así llenaré de esplendor esta casa, dice el Señor Todopoderoso. Versíkulo ocho. E plata ta di mi, i e oro ta di mi, e Señor di ehérsitonan ta deklará. Mía es la plata y mío es el oro, afirma el Señor Todopoderoso. Nuebe. E último gloria di e kas aki lo ta mas grandi ku esun promé, e Señor di ehérsitonan ta bisa, i den e lugar aki lo mi duna pas, e Señor di ehérsitonan ta deklará. El esplendor de esta segunda casa será mayor que el de la primera, dice el Señor Todopoderoso, y en este lugar concederé la paz, afirma el Señor Todopoderoso. Gloria na Señor. Señor Tata, danki pa bo palabra. Señor, gracias por tu palabra. Bendishoná nos awe. Bendícenos hoy. Segun nos habri nos kurasonnan. Mientras abrimos I nuestro corazón. risibí e palabra aki. Y recibamos esta Kada palabra. bes ku e palabra wòrdu deklará. Cada vez que esta palabra sea Lag'e declarada. hasi liber. Haz que haga Lag'e libre. sana. Sana. Lag'e enkurashá. Haz que dé ánimo. Lag'e lanta nos. Haz que nos levante. I lag'e trese transformashon. Y que traiga transformación. Renovashon. Renovación. Avivamento. Avivamiento. I lag'e kousa nos avansá. Y que podamos avanzar. Den e nobo ku abo a habri pa nos. En lo nuevo que tú has abierto Den para e nomber nosotros. di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki Señor. Gracias, Señor. Amèn i amèn. Amén y amén. Boso por tuma asiento. Pueden sentarse. Gloria na Señor. All right. E propósito dje palabra aki. El propósito de esta palabra. Ta un palabra di enkurashamentu. Es una palabra de ánimo. Mei mei por ta di pensamentunan di deskurashamentu. En medio tal vez de pensamientos de desánimo. I na mi splika un poko e background di henter e situashon ku nos a lesa awor ei. Y déjeme explicarle un poco lo que hay detrás de esta situación que leímos ahora. Den siman En esta semana mi ta blo tende palabra exilio, yo exilio, escuchaba la exilio. palabra exilio, exilio. Ya, ora bo tende un palabra asina, e lastu ku bo ta pensa ku abo ta den exilio òf kosnan asina. Cuando tú escuchas una palabra así, lo último que vas a pensar es que tú estás en exilio. Pero mi a bai buska, exilio bèrdat ta manera loke nos ta den awor aki. Pero yo me puse a pensar, exilio es como lo que estamos nosotros Shelter pasando. in place, Esa cuarentena, limitá, strobá, limitados, estorbados, wantá, aguantados. bo no por hasi tur kos, Tú no puedes hacer de bo todo. wòrdu kitá di kos, Y, y te quitan de cosas, i etcétera, i etcétera. etcétera. Wèl, Den aña 586 promé ku Cristo, Bueno, en el año 586 antes de e Cristo, ejércitonan di Babilonia el ejército de Babilonia a destruí e tèmpel di Jerusalèm. destruyó el templo de Jerusalén. I bo tin ku komprondé ku pa e pueblo hudiu, Y tienes que comprender que para e el pueblo tèmpel judío, aki na Jerusalèm este templo en Jerusalén ta kas di Dios. era la casa de Dios. E ta e símbolo di e presensia di Dios. Era el símbolo de la presencia de Dios. Esaki a bin te na ruina. Esto vino hasta la ruina. Na aña 538, En el año 538, ok, Rey Ciro, pero eigenlijk ta Dios, el rey Ciro, pero en realidad era Dios, a dekretá ku e hudiunan por bai bèk na nan siudat stimá decretó que los judíos podían volver a su ciudad estimada i rekonstruí e y tèmpel. reconstruir el templo. Amèn? Amén. Esaki ta un bon notisia. Esto es una buena noticia. Ora nan a yega einanan pa promé bia despues di a bai den eksilio, Cuando llegaron ahí por primera vez después del exilio, mesora nan a kuminsá rekonstruí e tèmpel. ahí mismo comenzaron a reconstruir el templo. Pero no muchu despues di esei, Pero no mucho después de eso, nan a kai bèk den un aktitut robes. cayeron de vuelta en una actitud mala Anto e tèmpel di Dios a keda den ruina. y el templo de Dios quedó en ruina. E informashon ku mi tin ta ku mas o ménos diesinku aña largu el a keda den ruina, mas. Más o menos como 15 años quedó en ruina o más. Skucha mi bon, ruman. Escúchame bien. Covid a bini. El COVID vino. Nos a kai den shelter in place. Caímos en la cuarentena. Kasonan a subi bai shen. Los casos subieron Dios a bah'é na sero. y Dios lo bajó a cero. Nos a sali bèk. Salimos de vuelta, Pero ku aktitut robes. pero con la actitud Awor mi ta contraria. papiando di Covid. Y ahora estoy hablando de COVID. E palabra aki ta papiando nos dilanti di Dios. Esta palabra nos está hablando delante de Un Dios. desierto. Un desierto, Un exilio. un exilio, Un lugar seco. un lugar seco. Ora Dios ta den control di dje, Cuando Dios está en control de eso, no ta pa hasi bo pio. no es para hacerte peor, Ta pa saca lo mehor cu bo tin den es bo. para sacar lo mejor que hay en Den ti. Cristo Jesús. En Cristo Jesús. Amén. Amén. Dus den e desierto mi tin cu crece. Así que en ese desierto yo tengo que Den e crecer. lugar seco mi tin cu En crece. ese lugar seco tengo que Den crecer. exilio ei mi tin cu En ese exilio yo yega tengo na lugarnan que llegar a lugares kaminda Dios donde Dios a lanta mi, me levanta, expande mi, me expande crece mi. y me hace crecer. Ora mi sali di exilio, Cuando yo salgo de ese mi tin cu exilio, sali mihó di loke m'a drenta. tengo que salir mejor de lo que entré. Bo ta aki? ¿Entienden? Kasonan a bolbe bai haltu na Aruba. Los casos se volvieron a subir en Aruba. Dies piko bia mas tantu haltu. Más de 10 veces más alto. Awor aki nos ta mirando e kasonan ta biniendo abou duru. Ahora estamos viendo que los casos están viniendo abajo duro. Niun di e kos akinan no a bai sin orashon i ayuno, si Y no? esto no fue sin oración y ayuno, no? Es mas, ainda nos ta den un kadena di orashon, nos a kuminsá fe den mart. Todavía estamos en una cadena de oración que comenzamos en marzo. Bintikuater ora nos ta orando i 24 horas orando. Estamos orando y I orando. otro iglesianan ta orando. Y otras iglesias I están awor orando. iglesianan a uni orando. Y ahora las iglesias se unieron a P'esei orar. bo ta mirando e kasonan ta bin abou. Por eso es que tú ves que los casos vienen abajo. No ta un rei Ciro, No es el rey Ciro. no ta un hende mas ku Dios no es hasiendo ninguna otra esaki. persona que Dios haciendo Amen. esto. Amén. Pero awor ku nos ta bai bèk, Pero ahora que vamos de vuelta, nos no por hasi meskos ku e promé bia. no podemos hacer lo mismo que la primera Nos vez. aktitut tin pa kambia. Nuestra actitud tiene que cambiar. Tur hende su aktitut tin ku kambia. Todas las actitudes de todas las E personas. tienen pueblo que aki cambiar. tabata tin su prioridatnan robes. Este pueblo tenía su prioridad So contraria. ki nan hasi ora nan bin bèk di eksilio? Así que hicieron cuando volvieron del exilio. Nan di, Kas di Dios òf mi kas? Dijeron, ¿la casa mía o la casa de Dios? Nan a laga kas di Dios na ruina i nan a bai traha riba nan kas. Dejaron la casa de Dios en ruina y fueron a trabajar en su casa. Dios no a gusta ku ei at all. Eso no le gustó para nada a Dios. I Dios a reprendé nan. Y Dios los reprendió. Danki Dios nan a skucha lié. Gracias a Dios escucharon rápido. I mesora nan a bai Y ahí mismo se pa fueron rekonstruí e para tèmpel. reconstruir el templo. Esei ta kapítulo unu. Eso es capítulo 1. Awor den kapítulo dos, Ahora en el capítulo 2, kaminda nos ta bai ta awe, donde vamos a estar hoy, nan a haña nan ku e realidat ku e tèmpel destruí. y encontraron la realidad del E templo tèmpel destruido. tabata na ruina. El templo estaba en ruinas. I ya na e momento ei, Y en ese momento nan no tatin mester un reprendimiento. no necesitaban un Ni reprendimiento. momento nan tatin mester enkurashamentu. Necesitaban era de ánimo. So loke nan wowo a wak tabata manera e kos ta imposibel pa rekonstruí bèk. Porque lo que veían sus ojos era esto es imposible para reconstruirlo. Dikon? ¿Por qué? Pasobra e proseso tabata tòf. Porque el proceso era duro. Es mas, loke tabata biniendo riba tabata nada Es kompará mas. ku loke e tèmpel tabata. Lo que estaba viniendo arriba era comparado, era nada comparado a lo que el templo I e era. profeta Ageo Y el profeta Ageo tatin e trabou di enkurashá nan. tenía el trabajo de Sí. animarlos. Sí. Awor bo tende enkurashá, bo bisa, ya, ok, enkurashá, no, ok. Ey, lanta, ban. No. Sí, tú escuchas, darte Cuando ánimo hopi y es, mas vamos, levántate. kompliká, difísil. Y esto es algo complicado, es algo difícil. E mester a enkurashá nan pa e tempu ei. Necesitaba darles ánimos para ese tiempo. Komo profeta, e mester a habri nan wowo pa e lo profétiko, es loke mester a bini tambe. Necesitaba también como profeta abrirle los ojos Escucha. para lo que venía. Jerusalèm ta bai ta e lugá. Escuchen, Jerusalén iba Kaminda a ser el lugar tur nashonnan donde todas las naciones mester bin huntu. necesitan venir juntas. I einan Hesus lo bai goberná. Y ahí es donde Jesús va a gobernar. Djeinan Hesus lo goberná. Desde ahí es donde Jesús va a gobernar. Dus e ta, e ta, ta yen kos tin pa pasa ainda. Así que todavía faltan muchas cosas para que Dus pasen. profétikamente e profetanan Así que proféticamente los mester a profetas mantené e idea ei, lo profétiko bibu. necesitaban mantener esa idea profética viva. Ya, p'e tempu ei mester a ten'é bibu. Para ese tiempo necesitaban mantenerlo Pero e vivo. palabra di Dios ta multifacético. Pero la palabra de Dios es multifacética. Paso loke nos ta lesa einan tin prinsipionan pa nos tambe. Porque lo que leemos ahí también tiene principios para nosotros. Un tempel, un kas por representá abo i ami. Un templo, una casa puede representarte a ti. E y por a mí. representá bo hogar. Puede representar tu hogar. E por representá bo matrimonio. Puede representar tu matrimonio. E por representá kaminda bo ta traha. Puede representar donde tú trabajas. E tin un representashon amplio. Tiene una representación amplia. Entonces e palabra ta bai te einan. Así que la palabra va hasta allí. Entonces e profeta aki Así que este profeta tin e tarea tiene la tarea pa kita nan bista di e realidat para quitar la vista de la realidad i pa nan fih'é riba e bèrdat. y para fijarla en la verdad. Hopi di nos tin realidatnan rònt di nos. Muchos de nosotros tenemos realidades alrededor de nosotros. Pero ta e bèrdat so ta saka bo di e realidat Pero la verdad te saca de la i realidad kousa bo pa bo sigui avansá bai y dilanti. te causa que puedas avanzar para ir adelante. Entonces e profeta no tabatin un tarea fásil. Así que este profeta no tenía una tarea fácil. I awe mainta mi ke bisa bo. Y esta mañana quiero decir Loke nos a lesa akinan. lo que leímos acá, Loke nos ta bai wak un dies aki. lo que vamos a ver ahora. Mi ta kere ku esaki ta un palabra pa nos. Creo que esa es una palabra para nosotros, Komo individuo. como individuos, Komo iglesia. como iglesia, Komo Aruba. como Aruba I kualke nashon ku ta kompartí idiomanan y aki. cualquier nación que comparte este I ku ke idioma apliká fe riba e palabra. y que quiera aplicar fe sobre la palabra. Wak Salmo 126, 1 i 2. Mira el Salmo 126, 1 y 2. Mi sa si ruman John por pone na ingles pa mi. E Salmo 126 aki. Este Salmo 126 Ta papiando di e mesun kos ku Ageo ta papiando. está hablando de lo mismo que Ageo estaba hablando. E ta papiando di un eksilio. Estaba hablando de un exilio, E ta papiando di un de koutiverio. un cautiverio. Ku Dios a bisa, Habri e portanan pa mi pueblo sali. Que Dios dijo, abran las puertas para que mi pueblo salga. Awe Dios ta bisando Hoy nos Dios nos está ku e diciendo portanan di Covid diesnuebe koutiverio a habri. Que I las Dios ta puertas- bisando nos, Bini afó. que las puertas del COVID se abran y nos está llamando a salir afuera. Esei ta skibí nan. Eso es lo que está escrito. When the Lord brought back his exiles, ku otro palabra, ora el a bisa exilio, tende, laga mi pueblo los, habri bo portanan, nan a bisa, it's like a dream, kua ki ta manda un soño. Cuando Dios les dijo, abran las puertas, esto es como un sueño, es como decir, esto es como un sueño. Amen? Sí, este, mi banda di papiamento, bo tin switch na ingles i laga su spañó intacto. Amen. I wak versíkulo dos. Y miren el versículo 2. No esei so. No eso solamente. Aleluya. Gloria na Dios. Su man John Domingo, where do you want to go? Nan a bisa nan, we were filled with laughter, nos tabata yen di alegria, nos a canta yen di goso. I hasta e nacionnan rond di nos a bisa, wak kico Dios a haci pa ruman Marieta, wak kico Dios a haci pa ruman Yerly, wak kico Dios a haci, tin yen Natalie aki den, tin un Natalie mi casá, tin un Natalie aya, tin un Natalie aki den, wak ki Dios a haci pa tur e Natalienan aki, wak kico Señor a haci pa Irina, Wak kiko Señor a hasi pa Aruba! Bo sa ante? Dijo, nuestra boca se llenó de risas, nuestra lengua de canciones jubilosas. Hasta los otros pueblos decían, el Señor ha hecho cosas grandes por ellos. Y decía, mira lo que hizo por Marieta, mira lo que hizo por la pastora. Y así con cada uno de nosotros. Amen. Pero ta te ora Dios a bisa exilio tende, no mas. Pero hasta que Dios le dijo al exilio, no más. Un palabra bai pa Covid. Una palabra fue para el COVID. I Señor di ku Covid, habri bo portanan. Y Señor le dijo al COVID, abre tus puertas, Mi pueblo ta biniendo afó. porque mi pueblo está viniendo afuera. Señor ta bisa bo sali. El Señor te dice, So sal. tin bia Dios ta habri e porta di cautiverio y nos ta manera gusta keda den. Y hay veces que el Señor abre las puertas del Sali cautiverio y bien nos afó. quedamos adentro. Sal afuera. Cuanto ta saliendo caba bien ¿Cuánto afó? están saliendo ya En viniendo nombre de afuera? Jesús. En el nombre de Jesús. Y Señor ta bisa bira tempo pa reconstruí. Y el Señor dice, es tiempo de A reconstruir. bira tempo pa lanta bek. Es tiempo para levantarte. No mane antes, pero ku kurason korekto. No como antes, pero con el corazón correcto. Siña di e proseso. Aprende del proceso. Bin ku e lès ku bo a siña di eksilio den e, den e momento aki. Mira con lo que aprendiste del exilio a este momento. E ta um, ku e, e prioridatnan poni na nan lugá korekto. Con las prioridades puestas en el lugar correcto. Un di e kosnan ku nos tabata hasi ta ta duna tur otro kos prioridat i Dios na último lugá. No, e kos ei tin ku keda, e, e tin ku kambia. Una de las cosas que hacíamos antes era poner prioridad a todo lo demás y Dios de último, pero eso tiene que cambiar. Loke Dios ke pa nos komprondé ta esaki. Lo que Dios quiere que E comprendamos es ruinanan esto. ku Covid diesnuebe a laga atras, e ta bai kombertí nan den beyesa. Las Esei ruinas Dios que ke el pa COVID nos dejó kere. atrás, Él lo va a convertir en bellezas. Eso es lo que tenemos que creer. Yes. Awor ban pone un microscoop ariba versículo tres, kuater, sinku y un pida mas di Ageo dos. Ahora vamos a poner un microscopio en el versículo 3, 4 y 5 y un pedazo del siguiente. Cuál versículo 3 bon? Vamos a ver el versículo 3 bien. Ken a keda entre boso ku a mira e tèmpel aki den su gloria di ántes? I kon boso ta mir'é awor? Boso no ta haña ku e ta parse nada kompará ku e otro? ¿Queda alguien entre ustedes que haya visto esta casa en su antiguo esplendor? ¿Qué les parece ahora? ¿No la ven como muy poca cosa? Esaki ta e realidat e momento ei. Esa era la realidad en ese momento. E profeta tabata papia loke tabata biba den nan kurason. La profe- el profeta hablaba de lo que había en su corazón. E pasado no ta muchu mihó. ¿El pasado no era mejor? Ta parse ku nos nunka lo bai bèk ayanan. Parece que nunca vamos a volver allá. Nunka nos lo logra e kos aki bèk. Nunca lo vamos a lograr otra vez. Trese e kos di e tempu ayá den nos tempu awor aki. Trae eso de en ese tiempo a nuestro tiempo ahora. I ami ta honesto. Yo soy honesto. Ami a yega na pensa ku, ah, n'e edat aki, laga e komo n'e ta amo. Yo llegué a pensar que en esta edad deja eso como está. Boso anda aki? Entienden? Boso, ami no sa kon Covid a afektá boso, Yo por no ta sé no cómo dal bo salud, COVID les afectó a ustedes. pero la puede dal ser otro kosnan. La salud o Por les ta dio la otra dal bo cosa. salud i otro kosnan. Puede ser salud y otra cosa. I tin biaha bo ta bisa, Wow, ami no sa kon mi ta bai bèk. Y hay veces que tal vez digas, N'e yo no data sé aki cómo voy a ami no ta bai volver. sinta, ami no ta bai kansa mi kurpa mas. Yo no me voy a cansar mi cuerpo mas. Pensamentunan ei ta peligroso. Ese pensamiento es peligroso. Nan no ta agradá Dios. No le agradan a Dios. Boso ta komprondé? Entienden? Yes? Nos ta ei? Estamos? Entonces awor aki ta manera e profeta papiando na nos. Así que a es el profeta hablando a Poniendo nosotros. dilanti di nos e realidat dje kosnan. Poniendo la realidad de las cosas delante de Bo ta nosotros. pensa, Ey, mi tin ménos di loke mi ta tin promé. Y mira, él decía, tengo menos de lo que tenía antes. Mi tin hopi ménos ahorro kompará ku ántes. Tengo menos ahorros comparado con antes. I ami no ta bai traha duru manera ántes awor aki mas, laga e koe asina numa. Y yo no voy a trabajar como antes tan duro, deja eso como está. Tabata wak bo forsa ku bo tin bisa, No, mi ta hopi mas débil. E e, ah, no, e ta imposibel pa bai bèk. Kon nos ta bai bèk? Y tú ves tu fuerza y dices, no, es imposible para yo hacer lo de antes, ¿cómo vuelvo allá? Erornan ku a wòrdu kometí. Los errores que Ami abo ta cometiste, tú y pron yo, pa eror tur dia. estamos cada día Ta den cometiendo proces errores. ku erornan a wòrdu kometí. Y ver los errores que cometimos. Peligernan i yen kos. Peligros y todo. I bo por pensa, bo sa, ántes ta mihó ku awor. Y puedes pensar, sabes, antes es mejor que ahora. I niun manera pa nos bai bèk. Y no hay manera de volver. Loke tabata ántes ta mihó. Lo que era antes es mejor. I algun di nos ta gusta bisa esaki, the old, the old good days. Of Y the algunos good de old days, nosotros sorry. decimos, The ay, good aquellos old days. viejos buenos días. Si bo ta di mi generashon, nos usa e koi hopi. Si eres de mi generación, utilizas eso mucho. Tempunan ei no ta bin nunka mas, Esos awe. tiempos no vienen más. Antes ta mihó ku awe. Antes es mejor I que kosnan ahora. asina. Y cosas así. Wèl, Dios ta bai reprendé nos tur awe Bueno, mainta. Dios nos va a reprender a todos esta mañana. E no ke pa nos papia kon ei. Él no quiere que hablemos E no esto. ke pa nos pensa kon ei. Él no quiere que pensemos Wak así. Eklesiastes shete dies. Vamos a ver Eclesiastés 7:10. A nos les'é huntu. Vamos a leerlos Awe juntos. nos tur ta bai haña un reprendimiento. Todos vamos a encontrar un reprendimiento hoy. Pakiko Señor ta bisa kinan? No bisa pakiko e dianan di antes tabata mihó ku esakinan, pasobra no ta for di sabiduria bo ta puntra esaki. Preguntes, Por qué todo tiempo pasado fue mejor? No es de sabios hacer tales preguntas. E no ta sabí pa papia asina. No es sabio para hablar E así. no ta sabiduria di reino pa papia asina. No es sabiduría del reino para hablar Pero así. dikon? ¿Pero por qué? Dikon mi no por bisa ku antes ta mihó ku awor? ¿Por qué yo no puedo decir que antes era Dikon mi no mejor por que bisa the ahora? good, the old good, the good old days? ¿Por qué yo no puedo decir aquellos buenos días? Ora bo ta papia asina, bo ta stroba bo progreso. Cuando tú hablas así, estorbas tu progreso. Ora bo ta pensa asina, Cuando bo no tú tin piensas deseo di así, avansá mas. ya no tienes deseo de avanzar Osea, en más. bes di bai dilanti, Porque en vez de ir bo ta adelante, kore den reverse. tú corres para atrás. En bes di bai dilanti, En vez de ir adelante, bo ta wak den spil patras. miras en el espejo I era bo ta retrovisor. dal outo. Y entonces eso le Boso da bo ta al auto, biba ei atras. Porque tú ves atrás. I Dios ta un Dios progresista. Y Dios es un Dios progresista. Fe ta dinámiko. La fe es dinámica. Fe ta progresá. La fe progresa. Fe ta aktivo. Fe activa. Fe tur dia ta nobo. La fe es todo I bo na lugánan nobo. Te lleva a lugares Pa motibu nuevos. di Dios ku nos ta Para sirbi. el motivo del Dios que servimos. Boso ta aki. ¿Entienden? Mi no por limitá e dinamismo di fe. Yo no puedo limitar al dinamismo del fe. Semper fe ta konfia promé ku haña e kos. Siempre la fe confía antes de Semper fe ta encontrar las spera cosas. promé ku haña e kos. Siempre la fe espera antes de De encontrar las semper cosas. fe ta laga bo wak den e futuro. Siempre la fe te ayuda a ver el futuro. Ta p'esei Pablo tabata papia otro for di tur hende. Por eso Pablo hablaba diferente a todos. E ta bisa mi no ta pretendé di a yega einan ainda, Filipensenan 3. Él decía en Filipenses 3, yo no pretendo haber llegado ahí ya, Ma esaki mi ta hasi tur dia. pero esto hago todos los días. Mi ta lubidá ayera Yo olvido el ayer i mi ta aspirá pa loke ta mi y yo me dilanti. extiendo a lo que está delante. Wow! Wow. Entonces, e kos di papia ku antes ta mihó ku awor. Así que eso de hablar de que ayer era mejor que hoy, Reprendemos eso en el nombre de Jesús. se reprende ese de nombre de Jesús. Paso bo crecimiento ta wòrdu afektá. Porque tu crecimiento es afectado. I e kos aki ta un prinsipio, no tin edat p'e. Y esto es un principio, no hay edad para Bo n' eso. por bisa, m'a kaba di kore kareda di fe, mi ta kla, anto ainda no m'a muri. Yo no puedo decir, ya yo acabo de correr la carrera de fe y todavía no he Tanten muerto. bo tin rosea aki bou na tera, bo tin ku sigui, ruman. Mientras tú estás vivo aquí en la tierra, tienes que seguir, hermano. E aplauso ei su bateria ta flou. Ese aplauso está flojo. Bo ta bisando Señor, tende Señor, e gloria di antes. Tú le estás diciendo al Señor, hey, la gloria de antes Ta mihó ku e gloria ku bo tin awe pa es mi. mejor que la gloria que tienes hoy Bo para ta mí. bisando, Señor, e stashon di e gloria di antes Tú le estás diciendo, esa estación de ta gloria de mihó ku e antes stashon di gloria es di mejor que la awe. estación de hoy de gloria. I bo ta kere Dios ta agradá den e palabranan ei? ¿Y tú crees que Dios se agrada de esa palabra? Not at all. No, Pasobra bo ta limitando Dios. porque estás limitando a Dios. Bo ta mal representando Tú Dios. estás representando mal a Dios I bo ta limitando bo mes. y te estás limitando a ti mismo. Dios tin muchu mas pa bo. Dios tiene mucho más. I para Dios ti. no ta kla ku bo historia ainda. Dios no está listo con tu historia Por todavía. ta abo ke pone bo historia drumi un ratu. Tal vez tú quieras poner a dormir tu Pero Dios ta historia. bisa bo, hey, lanta. Pero Dios te dice, y Tin mas levántate. ainda ku mi tin ku saka for di bo bida. Hay más todavía que hay que sacar de tu vida. Kuantu ta kla pa mas? ¿Cuántos están listos para más? Danki na Señor. E profeta awor, Ahora el profeta ku ta papia pa Dios, que habla para Dios tabatin e trabou fuerte aki. tenía este trabajo fuerte. E tabatin mester di saka e hendenan aki for di e realidat di antes. Tenía que tratar de sacar esa gente de esa realidad I haña nan pa nan wak ariba i bai dilanti. y hacer que ellos vayan adelante y vean arriba E realidat ku nan tabata aden, esa realidad en donde esas personas e estaban. mester a bai di akuerdo ku nan, pero al mesmo tempu bisa nan tin mihó dianan dilanti, tin un Tenía gloria que- mayor biniendo dilanti. Ban fecha e lugá aki. Tenía que ir de acuerdo con ellos, pero también les tenía que decir, mira, hay una gloria mejor viniendo adelante. I e no a nenga realidat. El a bai di akuerdo ku e realidat den versíkulo 3. Y él no negó la realidad, él fue de acuerdo con esa realidad en el E versículo mes a 3. planti'é pa nan. Él mismo se los planteó, Pero el a laga nan sa tambe. pero también les dejó saber, Dios no ke pa boso keda akinan. Dios no quiere que se queden aquí. E tabatin e tarea pa saka nan di einan. Tenía la tarea para sacarlos de ahí. Biba den pasado i den presente, bo ta bisa ku pasado ta mihó ku presente ta nostalgia. Decir que el pasado es mejor que el presente, eso significa nostalgia. Kuidou ku nostalgia, bo no ta honesto. Cuidado con nostalgia porque no es honesta. Kuidou ku nostalgia, bo nostalgia no ta fe. Cuidado con la nostalgia porque eso no es fe. Nostalgia ta desesperá bo. Eso te desespera. Nostalgia ta desapuntá bo. La nostalgia te desapunta. Nostalgia ta deskurashá bo. La nostalgia te desanima. Nostalgia ta hasi bo tristu. La nostalgia te hace triste Paso bo ke bai bèk. porque tú quieres volver I e alegria bieu ei bo ke bèk. y tú quieres esa alegría vieja, Pero ta imposibel. pero es imposible. Dus nostalgia no ta honesto. Así que la nostalgia no es honesta. Nostalgia ta un mentira. La nostalgia es una mentira. Nostalgia ta un engaño. La nostalgia es un engaño. E ta falta di speransa. Es falta de esperanza. E úniko kaminda ku mi tin pa bai ta dilanti, pero no atras. El único camino que tengo que ir es adelante, pero no atrás. Amèn. Amén. Señor a bisa, no, esei no ta bo lugá. Así que el Señor te dice, ese no es tu lugar. Mi mester pa bo sali di einan. Necesito que salgas de ahí. Anto versíkulo 4. Y el versículo 4 Di Ageo 2, de Ageo 2 ta e lugá ku Dios ke pa nos bai. es donde Dios quiere que vayamos. Versíkulo 4 ta bisa, ma awor. Y el versículo 4 dice, pues ahora. E palabranan ei so kaba ta bisa bo kiko ta kiko. Esa palabra solamente te dice qué es lo que es. E no ta bisa ma antes. No te dice antes. Ma e no ta bisa manera ayera. No te dice como ayer. E ta bisa awor. Te dice ahora. Awor ta manera un stòp di pasado. Ahora es como un paro del pasado. Awor ta manera stòp di bai den pasado. Ahora es como para de ir al pasado. Awor ta manera mi a habri un porta. Ahora es como yo abrí una puerta. Mi a habri un oportunidat. Yo abrí una oportunidad. Mi a habri porta di eksilio di COVID. Yo abrí una puerta de exilio para el COVID. I awor tin algu mas grandi boso dilanti. Y algo, ahora hay algo más grande. Igual adelante ku ta de bisa ustedes. einan. Y mira lo que dice. Ma awor, Pero ahora Señor ta bisa. el Señor dice, Señor ta deklará. el Señor declara, No ta hende ta deklará. no las personas declaran, No ta polítiko ta deklará. no los políticos declaran, No ta plaka ta deklará. no el dinero declara. Ken ta deklará ¿Quién ma declara? awor? Ahora, Dios ta deklará. Dios declara. Awor. Ahora, Awor e ta bisa nan Señor na hoofdletter. ahora dice Señor en letra mayúscula. Den nos idioma, tur aki, tur aya, ta lesa Señor, Señor aki, Señor aya. En nuestros idiomas decimos Señor aquí, Señor allá. Pero aki e ta usa su nòmber personal. Pero aquí él utiliza su nombre personal. E palabra Señor einan den hebreo ta Yahweh. La palabra en hebreo Señor significa Yahweh. Esei ta su nòmber personal. Ese es su nombre Ta personal. meskos ku Frank. Es como Frank. Ta meskos ku Cesar. Es como César. Ta meskos ku Marieta. Es como Marieta. Akinan e no ta bisa ami ingeniero. Aquí no dice yo ingeniero. Ami ku ta bendishoná. Yo que soy bendecido. Ami ku ta Dios. Yo que soy Dios. E ta bisa no ami Yahweh. Él dice yo Yahweh. Ami Frank. Yo Frank. Ku otro palabra. En otras palabras. E no ta bin den su kapasidat. No viene en sus capacidades. Pero e ta bin en persona. Pero viene en I esei persona. ta hasi tur e diferensia. Y eso hace toda la Aleluya. diferencia. Aleluya. Skucha ruman. Komo profesional mi por bin bo dilanti. Como profesional yo puedo venir delante de ti. I esei ta un kapasidat ku ami tin i abo tambe por tin. Una capacidad que yo tengo y tú también tienes. Pero mi por kita e bachi di profesional pone un banda. Pero yo me puedo quitar la chaqueta del profesional y I mi ponerla por al bin lado serka bo. y venir delante de ti. Djis manera Frank. Así como Frank. Awor Dios ta bisa. Ahora Dios Mi dice. ta kita mi bachi. Yo me quito mi chaqueta. I mi ta bin komo Jehova. Y yo vengo como Mi ta bin Jehová. komo Yahweh bo dilanti. Como Yahweh tu delante. I ami ta bisa, Señor, ke Y yo le digo privilegio. Al Señor que Bini numa. Ven Amen. nomás. I e ta Amen. bisa na tur. Wak kinan ke ta bisa nan. El a kuminsá ku e lider, Zerubabel. Con el líder, Zorobabel. I despues el a bai na iglesia. Y después fue a la iglesia. E di ku nan tal, tal kos. Y le dijo, mira esto. Despues el a bai pa e resto di e pueblo. Y después fue para el resto del pueblo. Personal. Personal. E ta manda un memo. Es como un Ku bo recordatorio. por manda en general pa tur hende. Que tú puedes mandar en general a todos. Of. O Mi por mand'é personal. lo puedo mandar personal. Pa kada hende. Para cada Ku mi persona. firma personal. Con mi firma Mi personal. ta manda, ok, abo Zerubabel. Y yo le digo, ok, a ti Abo Zorobabel, Marieta. Tú Marieta. Abo Irina. Tú Irina. Abo Giovanni. Tú Giovanni. Abo César. Tú César. Esaki ta mi firma personal. Esa es mi firma Esaki ta mi personal. memo pa bo. Ese es mi recordatorio Anto esei e ta para hasiendo ti. einan. Y eso es lo que él I e hace ta ahí. bisa kada un. Y le dice a cada uno. Be strong. Sé fuerte. Of tene kurashi. O ten ánimo. Na kada un di nan. A cada uno de En ellos. bes di mand'é en general. En vez de mandarlo general. El a hasié personal. Lo hizo personal. E di ku nan, mi ke pa bo tene kurashi. Y quiero que tú Mi ke tengas pa bo ánimo. tene kurashi. Quiero que Mi cobres ke pa bo ánimo. tene kurashi. Quiero que Mi cobres ke pa bo ánimo. tene kurashi. E ta enteramente otro kos. Es otra cosa. Ora den mi rutina. En mi rutina. Den mi varios kapasidatnan. O en mis varias Mi ta manda capacidades. un memo asina impersonal. Yo te mando así un Sin recordatorio firma riba dje. impersonal, sin firma. Aki el a pone su firma Yahweh. Aquí E mes a firma kada karta i el a mand'é pa kada un. I e mensahe ta, Sea fuerte, tene kurashi. Amén. Gloria Él na puso Dios. su firma personal y mandó un mensaje a todos con un mensaje que decía, sé fuerte. Awor e ta bisa, sea fuerte pakiko? ¿Y él por qué dice, sé fuerte? Wak kinan ta skibí. Mira qué dice. E ta bisa, sea kura, tene kurashi, tur hende, Yahweh, Yahweh, i e ta deklará, traha. Traha. Y él Awor. dice aquí, él declara y trabaja. Pastor, mi edat awor aki no ta permití mi traha ni Pastor, mi antes. edad no me permite trabajar. Covid a keda mi asina duro. El COVID me ha quedado tan duro. Loke mi ta tin. Y lo que yo tenía. Pa mi logr'é atrobe. Para yo lograrlo otra I vez. surpas'é. Y pasarlo. Es really impossible. Es imposible. Ok? Pero lesa e palabra bon. Así que lee la palabra bien. Pasé e no ta djis bisa bo traha. Porque no solamente te dice trabaja. E ta pone punt koma. Él te dice punto y coma. Punt koma ta splika kiko ke men ke traha. El punto y coma te, te dice qué significa con trabajar. Boso anda aki? ¿Entienden? A boso tin hamber. ¿O tienen hambre? Ok. Traha. Trabaja. Pasobra mi ta ku boso. Porque yo El estoy con Señor ustedes. di ejércitonan ta bisa. El Señor de los ejércitos dice. Aleluya. Aleluya. Otro palabra. Otra palabra. Loke tabata e realidat. Lo que era la realidad. Mi tin ku saka boso i hiba boso pa e bèrdat. Yo los tengo que sacar y llevarlos a la verdad. I p'esei boso mester enkurashá. Y por eso ustedes necesitan tener ánimo. I e palabra ta. Y la palabra es. Traha. Trabaja. Pero no traha manera semper. Pero no trabajes como siempre. Pasó tin trabou. Porque hay trabajos. I tin trabou. Y hay trabajos. Tin trabou ku ami i abo ta hasi ta fásil, ni Hay problema. trabajos que tú y yo hacemos sin problema. Pero den kasonan manera un COVID. Pero en casos como el COVID. I otro kosnan. Y otras cosas. Dios mester ta ku bo. Dios necesita estar Dios contigo. mester yuda bo. Dios necesita Dios ayudarte. mester duna bo un man. Dios necesita darte Dios una mester duna mano. bo mas ku un man. Dios necesita darte Por más que ta una e tin ku mano. pone bo sinta i e hasi e trabou pa abo admirá su grandesa den loke ta bai hasi den bo bida. Aleluya! Amén. Tal vez tú necesites sentarse y ver que Él hace el trabajo en tu vida para ver la grandeza que está haciendo. Nos anda aki. Nos a komprendé e palabra. Comprenden la Un palabra. hopi kos skibí den. Muchas cosas están escritas ahí. I den versíkulo sinku, Y en el versículo e 5 ta bisa algu interesante. te dice algo muy interesante. Wak ki ta skibí. Mira lo que está escrito. Ta trabou, ta traha bèrdat, pero e ta bisa nan, Manera mi tabata ta ku boso den Egipto, mi spiritu ketu bai tin nan. Lo mi, mi ta permanesé ku boso, mi no a bandoná boso. Él les dice, conforme como yo estaba con ustedes en Egipto, mi espíritu está con ustedes, no los ha abandonado. Anto e palabra aki ta hopi klave. Entonces esta palabra es muy clave. No tene miedu. No teman. Manera bo kurason haña miedu. Mientras, ok, cuando tu corazón encuentra miedo, Deskurashá. ya te desanimas. Hala atras. Te echas para atrás. Bo ta blòkia. Tú te bloqueas. Pero ora e miedu i bai. Pero cuando el miedo se va, Esei ta e momento ku e perfekto amor di Dios a toka bo. ese es el momento cuando el Esei ta e perfecto momento amor de ku bo Dios a te toca. lanta. Esei ta e momento ku bo a lanta i esei ta e momento ku bo a kuminsá kere Ese es bèk. el momento cuando tú te levantas y comienzas a creer de nuevo. Anto foral si e bisa bo, Y más si te dice, Ami personalmente ta bin yuda bo. yo personalmente te voy a venir a I ayudar. awor e ta bisa bo kon. Y ahora te dice cómo. Versíkulo nuebe. El versículo 9. Di Ageo dos. Di Ageo 2. E ta bisa bo, Loke ta bo realidat awor aki no ta bo final. Te dice, lo que es tu realidad ahora no es tu final. Mi no sa ki bo realidat ta awe. No sé cuál es tu realidad hoy. Pero Dios ta bisa bo esei no ta bo final. Pero Él te dice, ese no es tu final. Caminda bo matrimonio yega esei no ta bo final. Cuando, donde tu matrimonio Caminda llega, no bo es tu salud final. yega esei no ta bo final. Donde tu Caminda lugar bo matrimonio, caminda bo hogar, caminda Aruba yega esei no ta final pasobra e gloria cu ta bin ta mayor cu esun cu tin awor. Donde tu trabajo, tu matrimonio, lo que sea llegó, ese no es tu final, porque la gloria que viene es mayor. Y versículo seis y shete ta bisa con e ta bay hacié. Y el versículo 6 y 7 te dice cómo lo vas a hacer. Usante, e ta bay sacudí loke tin cu sacudí. Él va a sacudir lo que tenga que sacudir. Basta bo sali bendishoná. Hasta que tú salgas E ta bai bendecido. move loke tin ku move. Él tiene que mover lo que tiene que mover. Basta e gloria oumentá den bo bida. Con tal que la gloria aumente en tu vida. Amen? Nos Amén. ta ei? Estamos. I versíkulo sinku, Y el versículo e ta 5, bolbe ripití. él lo vuelve a Mi repetir. spiritu lo permanesé ku boso. Mi espíritu permanecerá con Ku otro ustedes. palabra. En otras palabras. Zacarías, Zacarías, ku tambe tabata un profeta di e tempu ei, que también era un profeta de su mesku tiempo, ku Ageo, igual que Ageo, a animá pueblo. animaron al I pueblo. el a bisa nan, Tende, Y les dijo, escuchen, Spiritu di Dios lo yuda boso. el Espíritu de Dios los va a ayudar. I den Zacarías kuater seis e ta bisa bunita. Y en Zacarías 4 y 6 lo dice bien. No ta pa medio di forsa ni poder, No es- pero ta pa medio di mi Spiritu Santu, mi ta bai yuda boso. No es por medio de fuerza y poder, sino por el Espíritu Santo los voy a ayudar. Awor wak bon. El a bisa Yahweh ayanan personalmente. Y él dijo allá arriba, Yahweh personalmente. Pero ora el a bisa kon e ta bai yuda, Pero cuando él dijo cómo los va a ayudar, el a dunaba e nomber di su kapasidat. él dio el nombre de su capacidad. Ami, ku ta e Señor di ehérsitonan. Yo que soy el Señor de los ejércitos, Ami ta bai yuda boso. yo los voy a ayudar. Ami ta ku boso. Yo estoy con E ustedes. gloria di awor aki La gloria de hoy ta nada kompará no es nada ku e comparado gloria ku ta biniendo. con la gloria que viene. Bo sa anda aki. Estás- Kuminsá wak bo bida comienza a ver tu vida den un tono di gloria mayor. en un tono de gloria mayor. Tin hende ku fe aki den? ¿Hay gente con fe aquí? Aleluya! Bo wak un kos aki, nana. Ahora vamos a ver algo aquí. Sí, e frente solamente aki ta pret. Airco riba bo soda toch. El aire sobre ti y bueno, de igual soy. E tempu di e profesia aki ta pará den versíkulo unu di Ageo dos. Este tiempo de la profecía está parado en el versículo 1 de Ageo 2. Si John bo switch na na ingles bo ta bai wak e fecha eksakto. Mi banda na papiamentu. John. John ke men aki tin mas gloria ku nunka. Ageo dos unu. Aha. Riba e di binti i un dia di e shete luna. Wak kiko ta e bira na ingles ei nan. Ok, mira lo que va a decir en inglés. Dice ahora Ya, el mira día tu me 21 aquí. del mes Hopi na séptimo. serio. Ya. Then on October the 17th, that same year. Dus, nos ta papiando den dianan aki. Ok, está hablando en estos días porque dice ahí el 17 de octubre del mismo año. E ta papia akinan di Levíticonan 23, 43. Dice, eh, lo está hablando de Levítico 23, capítulo 40, versículo 43, 43. korekto. E ta papiando di e lastu dia di e Fiesta di Tabernákulonan. Está hablando de los últimos días de la fiesta del tabernáculo. Kiko esaki ta kaba? E ke men yen kos. ¿Y qué significa esto? Muchas Pero cosas. tin algu en espesífiko. Pero hay algo en específico. I el a bisa, Mané mi a kompañá boso den e desierto. Y les dice, así como yo los acompañé con ustedes en el Kiko esei ke desierto. men? ¿Qué significa eso? Den e desierto, En el desierto, pa kuarenta aña, por 40 años, no tatin PriceSmart, no había PriceSmart, no tatin AZV, no había ZB, no tatin Fase, no había Fase, no tatin no nada. había nada. Desierto so. Desierto solamente. Kon e pueblo di Israel aki a sobreviví? ¿Y cómo sobrevivió el pueblo de Israel? Yahweh tata ku Yahweh nan. estaba con ellos Den tur su kapasidatnan. en todas sus capacidades. Dus wak e Señor ta papiando ku nos awe. Entonces mira lo que el Señor está Den e hablando con dianan nosotros hoy, aki. en estos días. This is really prophetic. Esto es profético. I e ta hopi importante pa bo gar'é. Y es muy importante que tú lo Dios ta agarres. traha den temporadanan. Dios trabaja en Tin un temporadas. temporada ta bin, temporada ta Hay bai. temporadas que vienen y otras que se Wel van. tur dia mi tin ku lanta meinta ku mi dos Wantenan pa mi fangu loke Dios tin pa mi. Pero todos los días me tengo que levantar con mis guantes para pelear lo que Dios tiene para mí. Ah, ok, mi ta bai eh, papiamentu di Aruba awo. Oh. Atardi Kòrsou ta bunita. No, no, no. Mi ta bisti e wante. Mi ta bisti e glove. Guantes. Pa mi catch loke Dios tin pa mi. Para yo agarrar lo que Dios tiene So para Dios mí. ta traha ku tempu kairos. Entonces Dios trabaja con tiempos Tin un kairos. tempu kronos. Hay un tiempo cronos. Ku ta kosnan ku ta pasa en general, Que son cosas que rutina, pasan como rutina. daily life issues, En mi, things. en mi vida diaria. Pero tin un tempu kronos. Pero hay un tiempo Sorry, kairos. Kairos. Ku ta tempu stipulá. Que son tiempos estipulados. Tempu spesífiko. Tiempos específicos. Pa algu spesífiko. Para algo específico. Pa un hende spesífiko. Para una persona específica. Palabra aki ta pa un hende spesífiko. Esta palabra es para alguien específico. Palabra aki ta pa un iglesia spesífiko. Es para una iglesia específica. E palabra aki ta pa Aruba. Esta palabra es para Aruba. Pero e ta un temporada. Pero es una temporada. No fay'é. No lo I falles. e echo ku e ta papia ku ta den e dianan aki. El hecho que habla que son esos, esos días. Bo mester tin bo parábolanan bon ah, en sintonisá. Tú necesitas estar bien Agarra sintonizado. esaki den spiritu. Para Amén. agarrar esto en el espíritu. Gloria na Señor. Awor, na mi hasi, nos atrobe, el a bisa enfáticamente eidenan. Y lo dice aquí enfáticamente. Den versículo 4, segun mi ta, of 5, 4 of 5 di Ageo 2, Manera m'a yuda boso den e desierto. Así como los ayudé yo a ustedes en el desierto. Eh, no, e ta den versículo 5. Yes, my spirit remains amongst you just as I promised when you came out of Egypt. So don't be afraid. Así que dice, mi espíritu permanece en medio de ustedes conforme al pacto que hice con ustedes. Así Escucha que no bon, m'a bisa teman. boso, el a usa su nomber personal. Les dije a ustedes que él usó su nombre personal. Despues el a bisa kon. Y después él dijo cómo. Kon ke men, awor, esaki ta mi kapasidatnan. ¿Y cómo significa? Estas son mis capacidades. Awor wak bon. Ahora mira bien. E ta bisando nan tende, no bai spera riba un super pastor. Y él te dice, mira, no vayas a esperar sobre un superpastor. No bai spera riba un otro Jacob. No esperes sobre otro Jacob. No bai spera riba un otro un tipo ku parse David. No esperes sobre otro tipo que parece David. No. Ami mes No, ta bai yo yuda mismo boso. voy a ayudarles. Ami mes ta bai yuda boso. Dios, Dios. Yo, Dios. Amen. I e momentonan aki ta aparesé vários bia den e Palabra di Dios. Y estos momentos aparecen varias veces en la palabra de Dos Dios. Reinan seis dieseis ta unu. En Segunda de Reyes. Kiko a pasa einan? ¿Qué pasó ahí? E profeta a wòrdu rondoná dor di enemigu. Los profetas estuvieron Sí, e laga einan un ratu. con los enemigos alrededor. Sí, akinan e profeta a wòrdu rondoná dor di enemigu. Los profetas, el enemigo estaba alrededor de ellos E ayudante ku tabata e profeta a spanta. y el ayudante del profeta se llenó de miedo Sí, bo tin ku les'é na kas. Ai, nos ta bai muri! y dijo, ay, vamos a morir. El a spanta ora el a wak e enemigu. Se espantó cuando vio el enemigo E profeta a keda wak e. y el profeta lo quedó viendo. Señor, habri su wowo p'e wak. Señor, abre sus ojos para que vea. Bo tin ku les'é asina mas o Tienes menos que leerlo. ekspreshon ta. Señor, habri su wowo p'e wak. Señor, abre sus ojos para que vea. I ora su wowo a habri, Y cuando sus ojos se el a wak abrieron, loke e profeta ta wak. vio lo que el profeta I veía. kiko e profeta a wak? ¿Y qué el profeta estaba viendo? No tene miedu pasobra esnan ku ta ku nos, esta di shelu, ta mas ku esnan ku ta kontra. kontra di nos. No Aleluya! tengas miedo porque los que están con nosotros son más que los que están contra Dios nosotros. a manda ayuda. Dios mandó la ayuda. I e ehérsito ku tabata einan tabata selestial. Y el ejército que estaba ahí era celestial. E Dios di ehérsitonan. El Dios de los E ejércitos. tabata e general. Él era el general. I loke el a manda di shelu Y lo que él mandó del ta cielo mas ku loke ta atakando nos awor es aki. más de lo que nos está atacando a nosotros. Génesis 48, 21. Génesis 48, 21. Ki ta skibí einan? ¿Qué dice? Un otro situashon. Otra situación. E ora Israel òf Jacob a bisa José, Mira, mi ta bai muri. Finalmente Israel le dijo a José, yo estoy a punto de morir. Ku otro palabra, En otras palabras, e superpastor no ta bai t'ei mas. el superpastor no, no está, no E estará más. superapòstel no ta bai t'ei mas. El apóstol no va a estar más. Mi no ta bai t'ei mas. Yo, tam- yo no voy a estar más. Ha! Ki ta bai pasa awor? ¿Y ahora qué va a pasar? Awèl, esaki ta bai pasa. Bueno, esto es lo que va a pasar. Ate aki. Ate skibí aki. Ma Dios lo ta ku boso. Mas Dios estará con I lo ustedes. hiba boso bèk I los na e llevará. tera di boso tatanan. A ustedes de vuelta a la tierra de sus padres. Nos anda aki. Skucha mi bon. Den konseheria. En la consejería, Tin bia pastor no tin tur e palabranan pa bisa un hende. muchas veces los pastores no tienen todas las palabras para decirle a las personas. Anto kiko ta pasa? Entonces, ¿qué pasa? Bo ta yega na e lugá aki. Llegas a este lugar. I e no ta un mal lugá, ta un Y bon no es lugá. un mal lugar, es un buen lugar. Mi ruman, Mi hermano, tur loke mi por bisa bo, todo lo que yo te puedo decir ta ku Dios ta bai yuda bo. es que Dios te va a ayudar. Anto bo tin ku wak tin ora e kara di e rumannan ku ta yanda e Entonces, a konseheria. veces tienes que ver la cara del hermano. Tin ta bisa amèn. Hay unos que dicen amén, Pero no ta manera un amèn yen di alegria. pero no es como un amén de alegría. Manera la manera, o sea, un kos tremendo ta Es pasando. como que algo tremendo está pasando. Tin ta sali hasta deskurashá. Hay unos que salen como hasta desanimados. Esei so bo tin pa bisa. ¿Eso es lo único que me vas a decir? Tin hende ora nan bin tuma konseheria. Hay gente que cuando viene a tomar consejería, Nan ta verwagt por ta un business card di prome minister. ellos esperan tal vez una tarjeta del primer ministro. Ata e business card di prome minister. Ok, aquí está la tarjeta del primer ministro. Bel e i e ta bai yuda bo. Llámalo y él te va a ayudar. Aleluya! Aleluya. Dios a contestá mi orashon. Dios Kon bon Dios ta. contestó Aleluya! Mi oración, aleluya. Ruman, e kos ei no por ta nunka mihó. Hermanos, eso nunca Ku puede loke ser ta mejor skibí nan. que lo que está escrito ahí. Jacob ta bai muri, Jacob se va a morir, pero Dios ta bai yuda boso. pero Dios los va a ayudar. Jacob muri numa, danki Dios. Ok, Jacob, Va. muérete nada más. Gracias a Dios. Bo sa ei? Asina bo tin ku tum'é. Así lo tienes que tomar. E ruman kecha bon. Bo sa anda komo dik mi men? No tin mihó ku Dios mes. No hay mejor que Dios mismo. Es mas, Mateo 28, versíkulo 20. Es más, Mateo 28, Ta bisa versículo algo 20, similar. te dice algo parecido. Kiko ta bisa? ¿Qué te dice? Siña nan pa kumpli ku tur loke mi, Hesus, a ordená boso, i mira, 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 Sei ke men, algu bon ta biniendo, siguientemente, koma, mi ta ku boso semper, te na fin di mundu, i wak ke ta bisa? Amen. Ora mi abri un porta, niun hende no por sera e porta, Señor ta deklará. Cuando yo abro una puerta, nadie la puede cerrar, el Señor declara. Santa aki. ¿Entienden? Versíkulo sinku di Ageo dos. Versículo 5 de Ageo Esei 2. ta loke e tata purba bisa nan. Eso es lo que él estaba por, eh, Mi tratando de spiritu decir. ta permanesé Mi ku boso. espíritu permanece con Mi lo ustedes. keda ku boso. Yo estaré con ustedes. Awor wak e parti práktiko di Dios Ahora, den spiritu. Mira la parte práctica del espíritu. Numbernan de Dios. diesun diesshete. Números 11, 17. Aki nan ta papiando ku Moisés. Aquí está hablando con Moisés. Paso a yega un momento ku e trabou a bira muchu pisá pa Moisés. Porque llegó un momento en que el trabajo era muy fuerte para Moisés. I e di ku Moisés lo siguiente. Y le dijo a Moisés lo siguiente. E ora ei lo mi baha bin i papia ku bo ayanan, i lo mi tuma di e spiritu ku ta riba bo, i e ta usa spiritu ku capital letter S, hoofdletter S, ku otro palabra mi ta tuma di di mi unshon, Dios ta bisa mi ta tuma di mi unshon, pone riba nan, i nan lo karga e karga di e pueblo huntu ku bo, pa bo no tin mester di karg'é bo so. Y dice, yo descenderé para hablar contigo y compartiré con ellos el Espíritu, lo dice en letra mayúscula porque es la misma unción de Dios dándoselo a ellos, que está sobre ti, para que te ayuden a llevar la carga que te significa este pueblo. Yes. Así no tendrás Mi que tin llevarlo tú breaking news pa tur e lidernan di iglesia aki. Así que yo les tengo Kuantu aki den ta noticias para lider? todos los líderes. ¿Quién es líder? Dios ta bisando bo. Dios le está diciendo. Mi ta bai kompartí e trabou bendishoná di boso pastor i bo ta bai un poko di dje. Yo voy a compartir el trabajo bendecido de su pastor y los compartiré a I mi ustedes. ta bai ungí bo. Y te voy a ungir. Mi ta bai yuda bo. Te voy a ayudar. Mi ta bai privilegiá bo. Te voy a privilegiar. Mi ta bai promoshoná Te bo. voy a promocionar. Loke ta riba nan. Lo que está sobre Mi ellos. ta bai un bai baha un poko di loke tin riba nan riba bo. Voy a bajar lo que está en ellos a Pa ti. e karga por wòrdu partí. Para que la carga pueda ser I partida. pa por tin crecimiento, Para que pueda pa e haber gloria por crecimiento, aumentá, para que la pa gloria por tin aumente, expanshon, para pa que venga por tin expansión. crecimiento. Boso ta kapta e kos aki, nana. Ustedes captan esto. Mi ta kere boso a kapt'é. Creo que no lo captaron. Amén. Aki ta e parti práktiko di loke ta den spiritu. Esa es la parte práctica de lo que está en el espíritu. Amén. Amén. Dus rumannan Joel i Sandra, por Así que, ehèmpel. hermanos, por ejemplo, Nan tin un Joel y karga Sandra, pa ku worship team. Ellos tienen una carga con el grupo de E unshon alabanza. ei ta bai parti awor bai Eric. Ahora la unción va a ser partida a Eric. Vas a tocar mejor que nunca. Tú tocas mejor que nunca. De dos instrumentos vas a tocar seis. De dos instrumentos vas a tocar seis. Tu risa no me convence. Tu risa. Ah, ya. Mi no sa den ki kapasidat bo ta, por ta bo ta trahando ku e muchanan. Tal vez tú trabajas con los niños I por ta bo ta man na kabes. y tal vez tú estás así. I que Dios no ta puedes bisa, mi más. ta bai oumentá e unshon riba bo. Y Dios dice, te voy a Mi aumentar ta la bai unción. parti e karga. Voy a partir la Pa carga. karga di e muchanan no kai riba bo so. Para que esa carga no Pero caiga pa sobre ti. wòrdu partí. Para que pueda ser Di partida. un forma ku e muchanan ta bai sali benefisiá. De una forma que los I niños abo puedan ta bai ser ta aliviá. beneficiados. I abo Estés ta bai ta aliviado. kontentu. Paso lo mi bai mustra bo kon e gloria ta bai krese awo. Porque yo te voy a mostrar cómo la gloria va a Amén. crecer ahora. Boso Amén. ta aki? Boso a komprondé? Entiende. Mi, mi no ta wardando un aplouso, mi ta wardando mas ku nada. Boso tuma e palabra. Quiero lo que ustedes entiendan la palabra. Amén. Mi, mi no ta prediká pa aplouso. Esei ta e idea. Sí, no idea predico tabata para komprondé. agarrar aplausos, sino para I que comprendan. apliká den bo bida. Y lo apliquen en su vida. Wak Isaías 63, versíkulo 10 te ku 14. Mira lo que dice Isaías Eigenlijk, ban 63, kuminsá na 10. 11 bin abou. E ta skirbí di un manera un tiki straño, pero laga nos les'é di 11 bin 14 i mi ta bai les'é manera eigenlijk Señor a mustra mi. Anto su pueblo a kòrda riba e dianan di promé aya, riba Moises, unda esun ku a trese nan for di laman huntu ku e wardadónan di su tou, unda esun ta ku a pone su spiritu santu meimei di nan. Irina. Su pueblo recordó los tiempos pasados, los tiempos de Moisés. ¿Dónde está el que los guió a través del mar? Como guía el pastor a su rebaño, ¿dónde está el que puso su Santo Espíritu entre ellos? E ta hasi un pregunta, pero al mismo tiempo den e pregunta e ta duna e kapasidat di Dios. Él hace aquí una pregunta, pero en ese mismo momento da la capacidad de Dios. Pasobra e ta bisando aki nan, Porque dice aquí, Unda e Spiritu di Dios ei ta? ¿dónde está el Espíritu de Dios? Ku a trese nan for di laman Que los trajo desde el mar. a huntu través ku e del mar, wardadónan di su tou. junto con los guardadores de su rebaño. Sí, e ta bisa, unda e Spiritu Santu ta ku tabata meimei di nan, nan no tabata nan so. ¿Dónde está el Espíritu Bo sa komprondé? Santo? Ellos no estaban solos. Ya? Dus, Dios ta bai ta meimei di nos manifestá dor di su Spiritu Santu. Así que Dios está a través de nosotros manifestado a través del Espíritu Manera el a Santo. guia nan asina e ta bai guia nos. Como Él los guió, así nos Nan va a no guiar. ta bai ta nan so. No van a Nos estar no ta solos. bai ta nos so. Nosotros no vamos a estar solos. Manera e tabata meimei di nan den e desierto. Como estaba con ellos en el Asina desierto, aki nan den e COVID aki. así en este COVID, Dios ta meimei di nos. Dios está en medio de I nosotros. Dios ta bai saka nos for di Y eksilio Dios nos aki. va a sacar de este exilio. Esei ta skibí einan. Eso es lo que dice. 12. Ku a hasi su brasa glorioso bai na man drechi di Moisés i ku a parti e awanan nan dilanti pa establesé un nòmber eterno pa su mes. El que hizo que su glorioso brazo marchara a la derecha de Moisés, el que separó las aguas a su paso para ganarse renombre eterno. Ya? Entonces esaki ta Spiritu Santu Así que ese es el Espíritu ku a Santo parti e laman kòrá na dos. que partió el mar rojo en dos. Tur loke ta manera un laman kòrá nos dilanti, Todo lo que es como un mar rojo delante de ti, Spiritu di Dios ta bai partié na dos. el Espíritu Santo lo va a partir en dos. Kua ta bo laman kòrá, by the way? Kua es tu, cuál es tu mar, mar rojo? Pasobra laman kòrá ta representá un imposibilidat. Porque el mar rojo significa una imposibilidad. Bo salud. Tu salud. Bo finanzas. Tu finanzas. Matrimonio. Matrimonio. Mi no sa kiko abo ta yama imposibilidat. No sé a qué tú le llamas imposibilidad. Ma Spiritu di Dios ta wak e komo un oportunidat pa duna Dios su nòmber gloria. Pero el Espíritu Santo lo ve como una oportunidad para darle gloria a Dios. Loke abo ta mira komo imposibel, Dios a mira e partí na dos. Miras como imposible, Dios lo mira partido en dos. Bosan kapta e koe? Lo captaron? Bosan ta ei? Amèn. I no pa mi nòmber, bo nòmber, pa Su nòmber wòrdu glorifiká pa semper. Por mi nombre, por tu nombre, sino Su nombre que sea glorificado. Versíkulo 13. Ku a guia nan dor di e profundidatnan, manera kabai den tera seku, nan no a trompiká. Dónde está el que los guió a través del mar, como a caballo en el desierto, sin que ellos tropezaran? Ku otro palabra. En otras palabras. Despues ku el a parti e laman kòrá na dos. Después que partió el mar Rojo en dos. Nan no a bai rònt di e laman. No fueron alrededor del mar. Komo si fuera Dios ta débil. Como si fuera que Dios es débil. Òf ku Dios no por deal ku imposibilidat. O que Dios no puede tratar con la imposibilidad. En bista nan bai subi e sero aki banda, bai baha pa e banda, nan pasa riba e ora i bai na e otro banda. Di no, e loke ta bai move dilanti ki nan ta e laman kòrá. E laman kòrá ta e move, no nos. Ellos no caminaron por todos lados, no, ellos se pararon delante del mar Rojo y dijeron, Esto es lo que se va a mover I aki delante ta de bisa nosotros. ku mi a guia nan asta den e profundidat di Covid 19. Dus Covid a parti asina fe otro ku den e profundidat di Covid mi a kousa nan krusa di e banda aki pa e banda ayá. Bosan ta aki? Y él lo que hizo fue a la, ir a la profundidad del COVID y hacer que traspasáramos eso y llegáramos al otro lado. Awor, paki ta skibí na e parti di dos akinan, Manera kabai den tera seku, nan no a trompiká. Y dice aquí, como los caballos en tierra seca, ellos no se tropezaron. Na ingles e ta tradusí komo un fine stallion. En inglés se traduce como. Un kabayo de paso fino, un kabayo de pura sangre. Un caballo de pura sangre. Buska stallion riba internet bo ta wak. Y busca eso en internet para Ta que un veas. kabai muskular. Es un caballo Ta un kabai musculoso. karu. Ta un kabai bunita. Es caro, es I ta bonito. un kabai. Y es un caballo. Normal bo mester un jeep pa bo pasa abou di e laman ku ora einan. Normalmente necesitas un jeep para pasar por ese mar rojo. Pero ami i abo. Pero tú y yo. Paso fino, brother. Paso fino. Estoy cruza e laman ku ora aki sin problema. Vamos a pasar Espíritu ese di mar rojo Dios. sin problema. Ta un manera baila, nos ta baila un wals Así den como e que laman estamos kòrá. bailando un vals en el E mar ta manera rojo. un insulto kontra dje enemigu. Es un insulto en contra del enemigo. Bo sa komprondé? Entienden? E enemigu ku ta bisa bo, Mi ta bai para aki nan i mi ta warda wak ki bo por hasi. Y el enemigo que se para y te dice, me voy a parar aquí para ver qué vas a hacer. Dios ta bisa, Mi yu, hala un banda na mi deal ke Y kai. Dios te dice, mira, hálate E atrás, yo voy a bataya no ta tratar. di bo, e bataya ta di mi. La batalla no es tuya, Ami es Dios mía. di bataya, Dios di ejército. Yo soy el Dios de batalla, el Ante Dios ta de kue ejércitos. e laman kòrá i partié na dos. Hasta que ese mar rojo se parte I e en no ta dos. pasa bo rònt di dje, Y no te pasa ni alrededor de él, sikiera riba dje. ni sobre él. Dor di dje. A través de I él. manera un kabai di paso fino. Como un caballo de paso Un fino. kabai di sanger puru. Un caballo de sangre E pura. ta krusa bo dor di bo prueba. Él te cruza a I través de tu asina bo ta prueba. yega na e gloria Y así mayor, llegas na e a la otro gloria banda. mayor. Gloria na Señor. Al otro lado. Amén. Sin trompiká. Sin que te tropieces. Si bo tin un hende ku yen imaginashon manera ami, Y si eres una persona de imaginación bo así ta como pega yo, un mic na kada pia di e kabai. tú vas a pegar un micrófono a cada pie del caballo. Di e kuminsamentu di e laman kòrá pa e otro banda. Desde que comienza el Mar Rojo hasta lo último. Traka, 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 Ta, traka, ta, traka, ta, ta, traka, ta, traka, ta, traka, ta. sin trompiká. Sin tropezarte. Un bon DJ. Un buen DJ. Trak, traka, trak, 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 traka, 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 trak, trak, traka, traka, trak, trak, traka, traka, trak, bum, bum, druk, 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 druk. Sin trompiká. So bo trompiká e koe ta Sin zona straño. tropezarte, porque si te tropiezas vas a doler muy raro. Marieta ta blo ari. Esei ta e Dios ku nos ta sirbi. Dios que Esei ta servimos. para skibí. Eso está escrito. Ruman, si bo no tin fe. Hermano, si tú no tienes fe, No por agradá Dios. tú no puedes agradar a Dios. Mester un tiki imaginashon dam. Así que necesitas un poco de imaginación Pa bo enjoy the ride. para que disfrutes. Bo santa aki. Dus mi gloria ku ta warda mi. Así que mi gloria E la que me gloria di espera, Dios ku ta warda mi. la gloria de Dios que Mi me espera, futuro mi futuro lo ta mihó será mejor ku loke mi ta lagando. que lo que yo estoy dejando. E shinishinan di Covid, Que esas cenizas del mi lo COVID, no mira nan mas. yo no las voy a ver más. Dios lo bai restaurá. Dios lo Dios lo bai restaurará. rekonstruí. Dios reconstruirá. Dios lo bai revivá. Dios lo va a Dios lo bai revivir. renová. Y Dios lo va a renovar. Abo, Tú, ami, yo, mi matrimonio, mi matrimonio, bo hogar. tu hogar, Bo sa anda aki. Bo salud, tu salud, bo finanzas, tus finanzas, bo ministerio. tu ministerio. Hopi hende a perde ministerio. Muchas personas perdieron ministerio. Pero bo ministerio ta biniendo Pero bek. tu ministerio está viniendo de vuelta. I bo ta bai haña un promoshon Y vas tambe. a agarrar una promoción también. Manera un kabai di paso fino. Así como un caballo de paso Loke fino. antes tabata un lucha, Lo que antes era una lucha, awor aki ta bira un goso. ahora se vuelve un gozo. Sin trompiká. Sin tropezar. Lo bo yuda e muchanan. Y vas a ayudar a Lo los bo yuda e niños. hóbennan. Y vas a ayudar a los Lo jóvenes. bo yuda e adultonan. Y vas a ayudar a los Lo bo adultos. evangelisá. Vas a evangelizar. Na kada retònde di En Aruba. cada redoma de Aruba. Djei nan ta bai wak bo selebrá. Y vas a ir a celebrar. Den drive-in. Allá en el cine. Un konsierto di Con Daniel un Calvetti. concierto de Daniel Calvetti. Ay, Alex, Alex Márquez. Y de Alex Márquez. Bo ta aki? Están. Bo ta biba den e realme espiritual? Ustedes viven el realme Bo ta espiritual. kana huntu ku Hesus na lugarnan Estás selestial? caminando junto con Jesús en Esei ta lugares loke tin celestiales. ariba nan. Eso es lo que está escrito. Bo finanzas. Tus finanzas. Su gloria postrer. Su gloria Lo postrera. ta mayor Será mayor ku loke a pasa den que COVID. la que pasó en I COVID. hasta promé ku COVID. Y hasta antes que COVID. Bisa nostalgia, chau kontigo. Dile a la nostalgia, a yo, No mas. no más. E iglesia aki. Esta iglesia, Manera kabai di paso fino. como los caballos de paso fino, E lo krusa. cruzará I alkansá loke Dios a papia y kuné. alcanzará lo que Dios habló contigo. Rumannan, boso ta aki? ¿Están? Ban lanta para, ruman. Vamos a levantarnos. Nos ta kedando kla. Estamos casi listos. Mi spiritu lo yuda bo. Mi espíritu te ayudará. Mi spiritu lo yuda bo. Mi espíritu te ayudará. Asina Señor ta bisa bo. Así el Señor te dice. Wak, versíkulo 4 di Salmo 126. Pone na ingles pa mi, John. Danki. Salmo 126, versíkulo 4. Salmo 126, versículo 4. Aleluya. Restore our fortunes, Lord, as streams renew the desert. Restorá nos bienestar. Kuantu? Así, Señor, restaura Kuantu nuestro ta sklama di bienestar. nan paden asina akinan? ¿Cuánto clamamos así adentro? Señor, restorá Señor, restaura nos bienestar, nuestro bienestar, nos fortuna, nuestra fortuna, manera awa como las a renová aguas desierto. en el desierto. Desierto por ta seku. El desierto puede estar Ami no seco. a bai Sahara nunka. Que n- Mi no a bai Sahara nunka. yo no fui nunca al Sahara, Pero m'a bai Los Médanos sí. pero fui a los médanos. Igual. Igual. E mesun desierto. El mismo Seku. desierto. Seco. Te ora awa bin. Hasta que el agua I e ta viene wòrdu renová. y es renovado. I Señor ta bisa bo. Y el Señor te dice, Mi lo bai renová. yo voy a renovar E desierto. los desiertos. E proseso ku bo a El pasa den. proceso que pasaste. Mi lo restorá. Yo lo voy a restaurar Loke bo a pèrdè. lo que tú perdiste. Amèn. Amén. Versíkulo 5. El versículo 5. Hopi di nos. Muchos de nosotros A sembra ku lágrima. sembramos con A lágrimas. sembra ku sakrifisio. Sembramos con sacrificio. Those who plant in tears. Aquellos Ya? que sembraron con lágrimas. Esnan ku a sembra ku lágrima. Kiko lágrima ta ¿Qué representá? significa Goso la na un banda. lágrima? Pero Gozo. por ta tambe sakrifisio. Pero también puede ser Dolor. sacrificio, dolores, Tristesa. tristeza. Skucha mi bon. Escúchame. Pa bo sirbi Dios. Para tú servir a Pa bo Dios, para pa Dios. para tú pararte por Dios, No ta pa kobarde. no es para cobardes. E ta pa un muhé balente. Es para una mujer valiente. E ta pa un hòmber Es para un balente. hombre valiente. Pa bo bisa no. Para tú decir no Na tur ofertanan. a todas las ofertas Grandioso ku tin afónan. grandiosas que están I afuera temporario. y temporales. Ta un kos. Es una cosa. I keda bisa sí. Y quedar decir Na sí Dios. a Dios Ta hiba bo akinan. te lleva aquí. E ta bisa bo si bo a planta ku lágrima. Te dice, si tú plantaste con Si bo a lágrimas, sembra ku lágrima. si sembraste con lágrimas, Lo bo kosechá. cosecharás Gritonan di alegria. gritos de alegría. Bo sa kon esaki ta zona? ¿Y sabes cómo suena esto? Despues di basta tempu ta sufri. Después de tanto tiempo que sufriste, Un bon notisia ta yega. una buena noticia llega I bo no por yuda mas ku kuminsá grita. y no puedes decir más nada que gritar. Esei a pasa mi dia m'a kaba universidat. Eso me pasó cuando acabé la universidad. Mi di ku mi kasá, mi no ta bai traha e e lastu eksamen aki. Le dije a mi esposa, yo no voy a trabajar, a hacer estos últimos So mi no a exámenes kabi siñ'é. porque no lo he terminado. I ami 75% pa mi no ta kompleto, e mester ta shen por Y shen. 75% para mí no es completo, necesita ser 100. E di ku mi, bai trah'é. Y mi esposa Bai me dijo, trah'é, bai anda, trah'é. anda, hazlo. Ma bai trah'é. Y yo lo Se hice. ta ta e lastu eksamen. Era el último I examen. p'e ta nifiká ku mi por a bin Aruba i bin traha por fin. Y eso significaba venir a Aruba y trabajar por fin. El a warda mi na un skol, despues el a warda mi na e di dos skol tambe. Ella me esperó en una Nuebe aña largu. escuela y después en la otra, nueve años largos. Ora m'a tende ku m'a logra e eksamen, Cuando yo escuché que logré pasar el examen, mi di, Ai! dije, ¡ay! Gritu di alegria! Gritos de alegría, So mi no sper'é porque no lo esperé, den mi kabes. ni en mi cabeza. Si mi no siña henter e buki, e no ta siña. Si yo no aprendo todo el Otra libro, palabra, no está no bai aprendido. trae. Entonces no lo hagas. Pero danki Dios pa nos kasánan. Pero Amén. Gracias a Dios por nuestras esposas. Kuantu tin un kasá bendishoná ¿Cuánto bandi tiene nan? una esposa bendecida? al Sí, lado ma de bai uno? trae. Anda, hazlo. Bèrdat, ma ya tres som. Y, y, eh, Ma traha encontré- dos, e otro mi por a trae mes. eh, hice tres. Di mes hice ma bai dos. malu bèk. Mi di, ai no, kòke ki ta kla kaba. Pero e dos somnan ku mi ta sa tabata pisa mas ku e un e último einanan. Pero los dos que hice pesaban más que el último que tenía que Mas hacer. ta un ocho. Hasta encontré un ocho. Imagina bo. I m'a slag. Imagínate y pasé. I m'a dal un gritu Y di un grito di alegria. de alegría. Amen. Esei ta ta versíkulo sinku. Eso es lo que dice el versículo Anto 5. ta bisa kinan, They weep as they go to plant their seed. Nan ta yora segun nan bai sembra den sakrifisio, den doló, den ah. Mientras- Kuantu ta pasando den kone kinan? Mi ta kere nos tur, nos ¿Cuánto están tur. pasando por eso? Mientras Pero siembran, Dios lo ta hacen bisa bo, llorando. ora bo bini bek, bo ta bini bek ku un bohí di maishi i bo ta bin bek ku kiko? Cantando. Pero Dios te dice, cuando vuelvas, Cantando. vas a venir con maíz Bo no y mester tin cantando. nostalgia. Tú no necesitas tener Bo no mester nostalgia. biba di alegria di pasado. No necesitas vivir de la alegría Di del kon kosnan pasado. tabata bendishoná antes. Y cómo era bendecido antes. Dios ta bai bendishoná bo mas. Dios te va a bendecir más. Pasobra ta e Dios ku nos, esei ta e Dios ku nos ta Ese es sirbi. el Dios que servimos. Boso ta aki. Gloria na Señor. Mi ta spera boso a risibí e palabra Yo aki. espero que hayan recibido esta palabra. Durante e ministrashon di e palabra, esei ta e momento pa risibí e bèrdat Durante di e la palabra. administración de la palabra es cuando tenías que recibir esa palabra. I ora bo lòk e den bo kurason. Y tú la guardas en tu corazón, Den bida, en la vida, bo ta kana kuné. caminas I con bo ta ella mira y miras kon Dios ta habri bo kaminda cómo pa. Dios abre tus caminos. P'esei mes awor aki Por nan, eso ahora un kos falta. una cosa falta I e ta lo y siguiente. es lo siguiente, Pa bo restorá para que puedas i restaurar rekonstruí y reconstruir bo relashon ku tu Dios. relación con Dios. Dios nunka no ta bandoná nos. Dios nunca nos abandona. Nunka Dios no ta laga bo bo so. Nunca Dios te deja solo, Pero nos sí por bira nos lomba p'e. pero nosotros sí podemos darle la espalda. Nos sí por bira p'e. Nosotros sí podemos darle la I por ta espalda. abo a bira bo lomba p'e. Y puede ser que le hayas dado Por la ta nunka espalda. bo a bira bo lomba bèk, bira, dus bira pa kara p'e. Y tal vez nunca has dado la vuelta hacia Él, I awe, pero hoy e ta bo oportunidat es tu oportunidad pa bin bèk para venir de vuelta òf pa entregá pa promé bia. o para entregarte por primera vez. Si abo ta e persona ei, Si tú eres la persona, sea online estés conectado òf sea aki den, o que estés aquí en la i bo ta iglesia bisa, y dices, Mi ke bin bèk kas. yo quiero venir de vuelta Mi a ke pa casa. Señor sigui guia mi. Yo quiero que el Señor me Mi siga no ke guiando. keda. Mi no ke keda manera mi ta. Yo no quiero quedarme Mi donde skucha e estoy. palabra awe. Yo escuché la palabra hoy I bèrdat, y de verdad mi a sembra lágrimanan. yo sembré lágrimas. Sembra sakrifisio. Sembré sacrificios. Kometé erornan. Cometí errores. M'a pèrdè hopi kos. Yo perdí muchas cosas. I awe, Y hoy mi ke bin na yo Hesus. quiero venir a Jesús. Mi ke entregá mi bida na Quiero dje. entregar mi vida a Él. Mi ke rekonstruí. Quiero reconstruir, Restorá restaurar mi relashon ku mi ne. relación con Si Él. abo ta e persona, Si tú eres esa persona, ripití e orashon aki huntu ku repite nos. esta oración. Bisa Tata Dios, Dile, Padre Dios, mi ta rekonosé yo reconozco ku mi ta un pekador que soy un pecador i ku mi mester di bo. y que necesito de ti. Mi nesesidat di mas grandi Mi necesidad de más grande ta abo, eres tú, Yahweh. Yahweh. I m'a komprondé Y comprendí ku solamente den Hesus, que solamente en Jesús, pa medio di Hesus, por medio de mi Jesús, por tin un relashon ku. puedo tener una relación contigo. Hesus awe, Jesús, hoy ta pidi bo, te bo pido pordoná mi mi pikánan. que me perdones mis pecados. I awe mi ta abri mi kurason Y yo ahí abro mi i mi ta corazón risibí bo y te recibo komo mi Señor como mi Señor i mi y mi Salbador. Salvador. Laba mi limpi di mi pikánan. Lávame y límpiame de mis pecados. I restorá mi. Y restáurame. Den un relashon ku En bo. una relación contigo. Desde djawe padilanti. Desde hoy para Mi adelante. ta bai pone mi konfiansa. Yo voy a poner mi confianza. Mi speransa. Y mi esperanza. Mi bida. Mi vida. Den bo mannan. En tus manos. Den e nòmber En el nombre di Cristo de Cristo Hesus. Jesús. Desde djawe padilanti. Desde hoy para adelante. Mi bida ta di bo. Mi vida es tuya. I mi lo sigui kana. Y seguiré Den caminando. bo kamindanan. En tus caminos. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Amén. Amén. I amén. Aleluya. Amén. Duna Aleluya. Señor un aplauso. Dale un aplauso al Si bo a hasi Señor. orashon aki, Si hiciste esta oración si bo a hasié aki den, y la hiciste aquí, nos ruman Sally ta akinan pa Nuestra atendé bo, hermana ruman Sally César ta akinan pa y atendé bo, César están aquí ruman para Marieta ta atenderte. akinan pa atendé bo. Están aquí la Si hermana bo a hasié Marieta para online, atenderte. Si Tin lo hiciste numbernan di online, telefon ku bo por bèl. Hay números de teléfono Di que puedes einanan llamar lo tin un hende pa atendé bo. y hay una persona Si que bo te no puede hay un atender. number, bèl e otro number. Si no encuentras un número, llama al otro. Pasobra un di e numbernan ta ruman Marieta mes, pero e ta akinan. Porque uno de esos números es de la hermana Marieta. Dus si ta por ta su number, sigui bèl Si te ora tal vez bo es haña su un hende. número, sigue llamando al otro. I nos ta aki pa sirbi bo. Estamos aquí para servirte. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Awor, nos tin Un mucha kinana, su nomber ta Xavier. Ok, mi casá ta. Bon dia rumannan, Dios Buenos bendiciona días, boso hermanos. ricamente. Dios los bendiga. Nos tin ruman Xavier akinan cu su Tenemos un oma hermano, y cu su Xavier, bisabuela, con si? su abuela y su bisabuela. Ruman Xavier, mi no sa si boso a wak riba Facebook, pero ayera mi ke sa nan tabata tin un awe, awe e ta? Ayera, ayera, si. Ayera nan tabata tin un, como se llama otra vez? Recaudamento di fondo pa por yud'ele, pasobra loke ta pasando ta cu e tin un enfermedad cu ta cabando cu su bista y e tin cu bay Hulanda pa e bay opera. Ya, anto ayera nan tabata tin esey p'e, pero tambe djabièrna nos ruman Diana ku nos ruman Judy a bai bishitá nan i gloria a Dios den e bishita nan a entregá nan bida tambe na Cristo, nan a aseptá Cristo. Ya, awe nan a bin sirbishi, nos ke a pidi e famia pa bini ku Xavier dilanti pa pastor por hasi orashon kuné. I tambe mi ta risibí riba mi kurason, nos ta The Good Samaritan Christian Center. Ki bon e ta si nos por pone un simia pa yuda Xavier pa den loke e ta bai hasi, ya. Dus pa nos hasi un kolekta pa Xavier, kere mi ku ora bo yuda un, Dios ta yuda abo. Dus nos ta bai hasi un kolèkt di amor pa Xavier i nos ta bai pidi pastor pa hasi orashon p'e, no pa aseptá Cristo pasobra gloria a Dios nan hasié kaba. Esei mester un aplauso mas fuerte paso ta un famia mas den e famia di Dios. Pero si pa e no tin ni nota di bai Hulanda sino ku prome ke bai e haya tur su sanacion kaba. Nos ta confia Dios, nos ta tende palabra di fe awe y nos ta confia Dios riba esaki. Amen. Nos rumannan mi ta pidi boso tur lanta para, stretch boso man na dje. Pastor ta bai kohe e azeta di unsion, manera e Beibel ta bisa, e Palabra ta bisa, laga e ansianonan hunta nan ku unsion i ora p'e. I nos ta bai ora p'e awe. Ya, nos ta bai ora p'e. Despues di esei mi ta pidi e ushersnan prepará pa nan por bin dilanti, pa nan por asina i hasi un ofrenda, un collect p'e. Boso ta pasa e ora i buska. Señor, nos ta trese Xavier dilanti di bo trono. Lag'é, lag'é lesa p'e prediká mañan. Sí. Asina ku a ta kuminsá. Gloria a Dios. Mi ta gradisí bo pa Xavier. Aleluya. I su bida ta un bida di propósito. Sí, Señor. Bo no ta insensitivo na su situashon. Den nomber di Hesus, Señor. Bo sa tur kos. Danki, Den e Señor. momento aki, komo rumannan den Cristo, nos ta ora pa Xavier. Sí, Señor. I nos ta deklará bo palabra. Sí, Ku ta Señor. bisa ku dor di e yaganan di Hesus. E ta saná. Nos e ta saná. Aleluya. E situashon di enemigo aki nos ta mar'é. Sí, Señor. I nos ta orden'é bèk p'e abes. Yes. I Señor, manera un kabai di paso fino, un kabai di sanger puru, e lo krusa. Señor Dios, e prueba aki di un banda pa otro. Den nomber di I nos Hesus. ta ora ku apesar ku e ta chikitu, e por apliká su fe den Cristo Hesus. Sí, I Señor. mira, Señor Dios, kon Dios ta bai glorifiká su mes Sí, Señor. den e situashon Den e nomber aki. di Hesus. Danki, Señor, Señor. manifestá bo mes na djele. Sí, Señor. I Señor, lag'é komprondé bo manera abo, Señor Dios, kier pa e wòrdu, pa abo wòrdu komprendí den su bida. Sí, Señor. Señor, lag'é yama na bo nòmber. I laga e mira bo poder di sanashon obra awe den e nòmber di Kristu Hesus. Señor Dios, si bo debe usa siensia, usa siensia pa glorifiká bo nòmber. Si no, san'é kompletamente. Nos ta dèk e bo i bo sanger. I komo su famianan den Dios, mi Señor Dios, e ora e bai hasi e biahe aki, bo ta ward'é, kuid'é i bo lo provee sufisiente p'e, Señor Dios, i bo lo tres'é bèk sin insidente i sin aksidente den e nòmber di Hesus. Nos ta ora ku tras di e prueba aki, Javier ta bai sali mihó. Bendishoná e famia i laga nan tin bo konfòrt, laga nan tin bo pas. Laga, Señor Dios, nan tambe por testifiká ku abo, Señor, a obra den nan bida grandemente, mi Señor, dor di e bida di Xavier, den e nòmber di Hesus, Tata. I e pueblo di Dios ta bisa, Amèn i amèn. Aleluya. Nos ta bai lanta un ofrenda di amor speshal pa nan. Danki na Dios. Danki. I ok, e rumannan, ya, ruman Cesar, e ushersnan ta bin serka bo, señor. Ok, dor di inter ku e protokòl aki nan nos tin ku hasi asina. Ya. Amen. Loke bo haña na bo kurason, bo por dun'ele. E ta un ofrenda di amor. Sa ke Palabra di Dios ta pidi nos hasi. Danki, rumannan. Tur kos ta bai ta bon. Danki, ruman. Amen. Konfia pasobra Dios ta bai hasi algo grandi p'e. Yes, den nòmber di Hesus. Un ofrenda di amor. Ora nos tin hendenan den nesesidat, Dios ta pidi nos for di e Palabra pa nos yuda. I Dios lo rekompensá bo bèk. Dios lo paga bo esei bèk. Den e nòmber di Hesus. Sigur, sigur. Danki na Dios. Danki na Señor. No bai ainda, nos ta bai sera seyando e palabra ku nos a risibí awe. Vamos a sellar la Huntu. palabra de hoy. Kuantu a risibí awe? ¿Cuántos recibieron hoy? Palabra bendishoná bo? La palabra los bendijo. Aleluya, danki na Amén. Dios. Sigur ku sí. Amén. Gloria na Dios. Yes. Ok. Ban hasi orashon. Tata, Padre, e palabra aki, esta palabra nos ta gradisí bo p'e te damos las i gracias. nos ta sey'é bou bo sanger La sellamos bajo tu sangre den nos kurason. en nuestro corazón. Pa eidennan e simia dje palabra Para que ahí la semilla de la palabra muri i bira un mata grandi muera y se vuelva una, una mata ku grande frutanan ku ta bai perdurá con frutas que perduren i asta lo bendishoná otronan. Y hasta que bendigan a otros Den e también. nomber di Cristo En el nombre de Hesus. Jesús. Nos ta kere ku e portanan di e koutiverio ta abrí. Queremos que la puerta del cautiverio I esté den bo abierta. forsa nos ta bini afó. Y en tu fuerza venimos afuera. Antisipando mihó dianan. Anticipando mejores días. Antisipando kosnan grandi. Anticipando cosas grandes. Antisipando un gloria mayor. Anticipando una gloria mayor. Den e nomber di Cristo En el nombre Hesus. de Cristo Jesús. Un bia mas danki, mi Una vez Señor. más, gracias, P'e Señor. palabra aki. Esta palabra. I ke por a wòrdu risibí pa medio di fe. Pueda ser recibida por medio de I fe. ku e lo duna resultado Y que tambe. dé resultado también. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Awor ku Jesús. nos ta bai kas, warda nos, kuida Ahora que nos. vamos a casa, guárdanos y Bendishoná cuídanos. nos. Bendícenos. Den nòmber di Hesus En el atrobe. nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Dios bendishoná boso rikamente, Dios los rumannan. bendiga ricamente. Keda pendiente riba e anunsio Queda pendiente de los di anuncios e evangelisashon. de la evangelización.